Tere veel kord minu poolt. Tundub, et nüüd on selline suurem kogunemine juba toimunud, et meil on siin ligi 100 osalejat täna. Tere tulemas siis meie Stratkid projekti lõpuseminarile, kus me räägime siis haridusasutuste toitlustushangetest ja kuhu me edasi võiksime liikuda. Et see toitlustus hangete temaatika on meil siis Stratkid projektis teemaks olnud juba 3 aastat. Ja kui me alustasime Stratkid projektiga, siis oli see selline alles tekis selline huvi ja võib-olla oli selline arenev koht, aga kindlasti on 3 aasta jooksul see teema on sügavamalt fookusesse tulnud ja selle tõttu me tahaksime siiski täna sellest veel kord rääkida, et kus me jõudnud oleme, millised on meie endiselt väljakutsed ja täpsemalt siis, kuna sellise jätkusuutliku toitlustuse üks oluline teema on mahetoit, mis ka siin on rohkem nii koolides kui lapsevanemates ja üldse ühiskonnas on tähelepanu orbiiti kerkinud ja olulisemaks muutunud, et siis peatuksime korraga sellel teemal veel, et kuidas siis ikkagi nende mahetoidu kriteeriume siis hangetesse lisada ja millised siis probleemid ja väljakutsed sellel on ja kuidas me saaksime selle teemaga edasi liikuda. Need on meil siis sellised 2 põhilist blokki täna, et esmalt alustame siis toitlustushangete teemaga, kus me oleme Stratkid projekti teised partnerid kutsunud rääkima ja oma vaadet siis tutvustama ja kuidas nende seisukohas siis on Tallinna linna vaade siis praegusest olukorrast on meil siin ka Tallinna Reaalkooli esindaja siis koolivaadet tutvustamas ja ka teine Stratkid projekti partner Balti. Mul ei ole kaamera sees. Siin kolleeg kõrvalt ütleb, et mul ei ole kaamera sees. Ma arvan, et enne panin. Aga mul näitab, et ma sees, ma ei saa midagi muuta. Ma ei tea, kuidas siis, kui ei paista, mul endal näitab, et ka sees, siis laita siit ära. Et teine Stratkid projekti võitume siis võib-olla 3. Eesti partner siis Baltic Restaurants Estonia, me räägid siis Aarolode koolitoidust ja vaatest selle probleemi esitlemisel ja siis pärast seda katsume teemat ka natuke arutada. Meil on tulnud ka mõned küsimused, mida me palusime ka ette saata, et oleme siis jaganud need selles 2 blokis ära. Ja teine pool siis keskendume siis mahetoidule, kus meil on siis ka esitajad, Verit Mikk on ka meil enne. Me varasemalt meie seminaridel rääkimas käinud, aga siis ka Krista Kuldelt, siis Organic Estoniast, siis just Eesti vaatest ja Eesti mahetoidu pakkumise olukorrast. Ja siis on hea meel, et siin on ka Maaeluministeeriumi esindaja Sigmar Suu, kes saab siis rääkida riigi plaanidest selle teema arendamisel. Ja ka lõpus katsume siis, võtame küsimusi ja katsume siis teemat sel kord arutada. Selline täna üsna tihe programm ei ole siia kellaaega siit juurde pannud, sest võib siin natuke kõikuda sinna tänna, aga katsume siis lõpetada 4:00.
Aga enne veel, kui me lähme siis nende sisuliste osadeni, võib-olla ma tahaks rääkida natuke üle, et mis meil siin StratKid projektis on ja valmind on natuke tutvustada neid tulemusi ja väljundid, mis me oleme valmis saanud ja rääkida võib-olla lühidalt ka siis, mis edasi saama hakkab. Paljud võib-olla jah, on käinud juba meie seminaaridel, aga võib-olla siis tutvustuseks või veel meelde tuletuseks õigemini, et mille StratKidi projekti kohta, et eesmärk siis oli meil edendada just avaliku sektori toitlustusteenust jätkusuutlikkuse suunas ja edendada siis erinevate mudelite kasutusele võttu Läänemere piirkonna riikides. Ja seda me siis tegime, et pakkuda läbi lahendusi erinevatele väljakutsetele, mida siin projekti jooksul siis tõstatusid. Arutasime ka, kuidas arendada ja testisime erinevates piirkondades siis ja riikides regionaalse strateegiaid ja töötasime välja siis juhendkogu ja et tuua välja siis võimalusi, mida siis hankijad ja toitlustajad saaksid teha, et jätkusuutlikus poole liikuda ja et siis loodame sellest inspiratsiooni ja motivatsiooni. Et projektis on lõpujärgus, et siin ongi meie viimased päevad, et saab siis selle aastaga ühele poole. Ja oli hea meel, et projekti partnerid ma olen siin välja toonud ka, olid Läänemere riikidest, et meil oli väga hea koostöö siis läbi projekti juhtpartner. Olid Soome Helsingi ülikool, aga olid siis veel ka partnerid Poolast, Saksamaalt, Taanist. Ka Rootsist mitte ametlik partnerina, aga siiski olid meil Göteborgi ülikool, kes meie tegevustes panustas siis sisulise poolega just ja ka Venemaalt Sankt-Peterburi regioonist Sankt-Peterburi linn ja Hertseni ülikooli olid siis partnerid. Ja Eestis siis nagu juba mainitud oli kõige rohkem partnerid mõnes mõttes siis ühest riigist. Lisaks ei Tallinnale siis Tallinna linn ja ka Baltic Rest toitlustaja, kes siis tegutseb Daily kaubamärgi all. Nii et projekti, noh, nagu Eestis partner näitavad, et siis olid erinevad toitlustusteenustega seotud osapooled, olid siis partnerid, et sai seda teemaatikat siis läbi projekti erinevates seisukohtudest arutada ja arendada. Eesti fookus oli, et kuigi projekti fookus oli avaliku sektori toitlustus, siis Eestis me keskendusime eelkõige siis haridusasutustele ja võib-olla kõige enam koolidele. Ja projekti alguses siis me need parimad praktikad ja olukordaga kaardistasime. Siis olid meil erinevad rahvusvahelised ümarlauad, kus me siis need arengu võimalusi ja erinevad mudeleid läbi arutasime, et kuidas jätkusuutliku toitlustuse suunas paremini liikuda ja mida annaks teha ja millised mudelid ja võimalused seal on. Ja siin projekti teises pooles oleme siis palju auru ja tööd pannud sellise juhendikogu välja töötamisse, kus on siis erinevaid juhendeid hankijate toitlustajale kui muudele selle valdkonna spetsialistidele. Ma natuke sellest täpsemalt ka kohe räägin. Ja lisaks me siis töötasime välja sellise ka Eesti, kuigi see juhendikogu on ka eestikeelne, aga lisaks me töötasime siis välja juhendi Eesti hankijatele. Ja me oleme ka siin seminaridel arutanud ja tagasi saanud, mis siis annab juhiseid, milliseid jätkusuutlikkuse kriteeriume toitlustushangetes kasutada ja kuidas. Ja selle juhendiga ma usun, me töötame tegelikult ka veel edasi, sest seal on veel võib-olla lahtisi küsimusi. Aga kõige selline, jah,
võib-olla selline väljapaistvam osa siis, mida projektis siis välja töötasime, oli see säästva toitlustuse juhendikogu, mis oli siis suunatud eelkõige siis avaliku sektori toitlustusele. Seal on 50, üle 50 siis väikse juhendi erinevatel teemadel ja see on suunatud siis eelkõige hankijatele ja võib-olla toitlustusele pakku. Aga tegelikult ka poliitikategijad leiavad sealt suuniseid strateegilises plaanis teemale läheneda ja ka tarnijaid leiavad või saavad sealt üht-teist leida. See koduleht lehe aadress on siis sustainablepublicme.eu ja kui ta sinna läheb, siis saate sealt kohe, ma arvan, et ta esmasena läheb inglise keelsele, aga siit paremast nurgast saab siis kohe ka valida eesti keele. Ja esilehel on siis kaks sellist sisenemisviisi, et seal on tausta info siis. Ja taustainfo, kus on siis sellise poliitiline raamistik ja teemat nagu laiemas plaanis tutvustatud ja siis on seal ka samm siis juhenditeni. Ja need juhendid on siis jaotatud erinevate temaatilistesse osadesse, seal on sellised temaatilised väravad siis, et seal on nii strateegia, kuidas siis millised strateegilisi otsuseid teha ja kuidas riigihangete kohta siis juhendeid, kuidas kriteeriumi seada ja seal on võib-olla päris palju see, oleme siis pannud ka sest Eesti juhendi alusel sinna neid väiksemaid nagu lahutanud ära siis erinevate teemade kaupa, kuidas erinevate kriteeriumi panna. See on sellel, kes see sama suur mahetoidu teemal, aga on ka tervislik ja taine toitumine üldisemalt, toiduraiskamise teema, ressursitõhusus, kommunikatsioon ja sellise suutlikkuse ja teadlikkuse suurendamine ja siis ka koostöö põllumajandustootjatega. Sellised teemad ja igas selles teemas on siis toodud nimekiri erinevatest juhenditest ja iga juhendi kohta siis, kui sinna peale minna, on toodud sinna lühikokkuvõtte vajalikud sammud, et iga juhend on selline suhteliselt lühikene, et ei oleks selline pikk, vaid see oleks hästi konkreetselt toodud, et mida oleks vaja teha. Mida võiks veel arvesse võtta, on sellist taustainfot veel juurde olnud pilte, linke, dokumente ja kust juhendid siis pärit on ja välja töötud on, et selliseid lisa siis informatsiooni saab ka. Ja lisafunktsioonid siis juhendikogul on see, et kui nüüd mingid teemad huvitavad, et siis saab neid lihtsasti ka oma kollektsiooni kokku panna ja selleks ei pea üldse isegi registreerima või sisse logima, et sa saab seal teha kohe lihtsasti ilma mingit kasutajat loomata. Ja muidugi on siis otsingu võimalused olemas. Aga selline oli siis jah, et ma soovitan teid minna sellega siis tutvuma, et võib-olla siis näete täpsemalt, mida te sealt igaüks siis endale võib leida. Aga kuigi Stratkit projekt on nüüdseks läbi saanud, siis tegelikult see jätkusuutlikkuse toitlustuse teema ja just koolitoidu teema meie jaoks kindlasti ei lõppe. Et meil on juba siin saadud rahastus ka uuele projektile, mille nimi on School Food for Change projekt. Ja see on siis nüüd, see keskendub jah eelkõige koolitoidule ja kuidas siis seda koolitoitu tõsta uuele tasemele. Ja seal on siis just see rõhk on mitte ainult koolitoidu hangetel, vaid sellisel kogu koolitoidukultuuri lähenemisel, kus siis käsitletakse toidu teemat siis läbi erinevate
tegevuste, mitte ainult sööklas ei tegele toiduga, vaid läbi kooli erinevate tegevuste. No meil aeg läheb kiiresti edasi, ma võib-olla siit hüppan praegu üle, et kindlasti me tuleme selle teema juurde veel tagasi ja tutvustame projekti põhjalikumalt, aga siin kohal tahan veel ka öelda, et projekt algab järgmise aasta alguses ja kestab 4 aastat. Ja seal on samuti siis ka peale see Tallinna partneriks Tallinna linn ja Viimsi vald, aga kindlasti me kaasame siit üle Eesti ka siis koole ja omavalitsusi, kes on huvitatud selle temaatika arendamisest. Ja rahastus on tulnud siis Horisont programmist. Aga läheks siis võib-olla edasi tänase päeva teemadega, siis eelkõige siis alustame jätkusuutliku toitlustushangete olukorraga. Ja mul on esimesena hea meel anda sõna Tallinna Haridusameti esindajale. Ma saan aru, et meil on Rainer Rannale siin täna rääkimas. Ja, ole hea, aitäh. Tere ka minu poolt, et ma loodan, et ma olen kenasti kosta ja ka minu ettekanne on kõigile nähtav. Jaa, on väga hästi. Ja. Et kui toitlustusest laiemalt rääkida Eestis, siis kindlasti on tegemist ühe raskema teemaga Eesti Vabariigis, et seda kinnitab ka fakt, et nii toitlustuse valdkonnas kui ka jäätmekäitluses advokaadid saavad Eesti Vabariigis kõige rohkem tööd. Et sellest tulenevalt ka on tegelikult läbi aja olnud palju muresi selle teenuse hankimisel. Aga võib-olla esmalt linna seisukohalt, kuidas meie oleme täna toimetanud, on see, et meil on tegelikult 2013. aastast eraldi kord siis koolide ja lasteaedade toitlustamise korraldamiseks. Ja see kord näeb laias laastus välja selline, et haridusasutus peaks siis tegema riigihanke, lähtuma siis nii riigihangete seadusest kui ka erinevatest teistest õigusaktidest. Ja omakorda siis, kui spetsiifilisemaks minna, et siis on tehtud ka selline otsus, et seda tehakse koostöös Haridusametiga. Et teemat natuke rohkem avada, et siis on põhjust natuke tagasi vaadata ja rääkida võib-olla nendest murekohtadest, mis läbi aastate on tegelikult olnud. Et kui ma viitasin siin seda, et on Tallinnas eraldi kord, siis Tallinnas on ka siis teatavasti see, et on toitlustusteenuse hind või koolilõuna hind on fikseeritud, mis omakorda riigihangete mõttes teeb siis selle olukorra keerukamaks. Ja sellest tulenevalt on läbi aja proovitud erinevaid siis kriteeriume, et kuidas teha erinevatel toitlustajatel siis riigihangete mõttes vahet. Ja on katsetatud siis erinevaid lisateenuseid ja näidismenüüsid, mida siis hinnata. Ja tegelikult jõutud järeldusele, et see need kõik võimalikud muud kriteeriumid, mis ei ole koolitoit, tegelikult seda otsest eesmärki ei täida, ehk siis, et koolitoidu kvaliteeti ei tõsta. Ja seetõttu ka võib-olla nendest on mööda mindud nüüd lähiaja. Et toitlustushanked eriti suurtes koolides tähendab ka kindlasti seda, et me ei räägi enam siseriiklikust hankest, vaid tegemist on rahvusvahelise hankega, mis omakorda lisab teatavat keerukust. Lisaks on olnud kindlasti probleemiks see, et kuidas seda kõike küsitud kontrollida. Siin on antud hetkel välja toodud siis koolieine ja hommikupudru maksumuse kontroll ja ka see, et terve lepinguperioodi jooksul tegelikult on koolil ja ka lasteajal soov tegelikult menüüd muuta. Ja siis võib-olla üks väike tehniline nüanss, et pakkumuste jõusoleku aeg
lühike, mida on siis aja jooksul üle vaadatud. Nende murede lahendamiseks tegelikult siin paar aastat tagasi korraldati ka tegelikult selline päris laiaulatuslik küsitlus ja küsiti tegelikult nii koole ja ka toitlustajaid ja toon välja mõned aspektid, mida siis toitlustajad tookord nägid probleemiks, et ühe probleemina toodi välja, et hanked ei ole piisavalt läbipaistvad, pakkujaid ei koheldavati võrdselt ja noh, taaskord siis see pakkumuste esitamise tähtajad on lühikesed. Koolide poolt oli tagasi siide see, et kool teatavasti ei ole loodud selle jaoks, et korraldada toitlustamist ja sageli jäävad nad selles osas ette, eriti kui me räägime rahvusvahelisest hankest, et kust võtta see pädevus, et see hankematerjali kokku panna ja tõid ka välja seda, et ametilt ei saa alati piisaval määral juhendamist. Samuti oli probleemiks tegelikult arvestuse pidamine ja toidu kvaliteet, et see tagasiside tegelikult viis selleni, et tehti mitmed muudatused ja otsustati ühiselt, et olemasolev kord 2013. aastast otseselt ei piira siis neid küsimusi lahendada, et ja korda ei muudetud ja teine võib-olla oluline muudatus oli see, et kool võib siis volitada ka haridusametit hanke korraldama, et sellega võib-olla rohkem abistada koole selles probleemistikus. Koostati ühtsed hanke tingimused, millega tegelikult taheti tagada seda, et oleks kõigile ühtemoodi need arusaadav vaad ja tegelikult ka rohkem tähelepanu pöörata siis kvaliteedi peale. Ja tegelikult lepiti kokku või sõnastati ka mõnes mõttes ka siis sellised linna ühtsed eesmärgid, mida saavutada taheti ja mis on tänaseni tegelikult eesmärgid. Et noh, ühes küljest nad kindlasti ei ole kellegile midagi uut ja liiga muutvat, aga võib-olla siin kohal on hea, et meelde tuletada, et linna huvi on eelkõige toitlustusteenuse kvaliteet, et koolitoidu menü oleks mitmekesine ja oleks palju valikuid ja täna on täiesti iseenesest mõistetav, et koolides soovitakse paukuda hommikupudru ja koolipuhvetit, kus on tervislikud toidud. Mis on olnud tegelikult viimase paari aasta või viimase aasta sellised suuremad väljakutsed ja mille osas me tegelikult lõpuni ei ole häid lahendusi leidnud, on see, et kui me räägime koolitoidu kvaliteedist, siis kahtlemata üheks oluliseks osaks on ka kokk, kes siis koolis süüa valmistab ja minu suur soov on tegelikult see, et kokkad oleksid kvaliteetsed koolides. Siin on probleemiks see, et täna on küll Eestis kutse standard kokkadel, aga see praktikas tegelikult väga hästi ei tööta, et 2000. aastate alguses tegelikult sellist kutset väljastatakse, aga teatavasti toitlustuse valdkonnas on meil väga häid kokki varasemast ajastki, kellele seda kutse standardit liiga palju küsitud varem ei ole ja on ka toitlustusvaldkonnas väga häid spetsialiste, kes tegelikult toimetavad väljaspool seda kutse standardit. Kindlasti jätkuvalt on väljakutse toidu kvaliteedi ja valikute tõstmine selles kontekstis, et mis puudutab siis nende hindamist.
üks asi on see, mis hanke ajal lubatakse, teine asi on see, mis reaalselt toimub, et siin kindlasti peavad toimima need kaks poolt koos. Et jätkuvalt on linna prioriteet, et tõsta või siis sisse kirjutada mahetoidu kriteeriumeid. Samuti on täna põhjust väga rääkida nii jäätmekäitlusest kui ka ringmajanduse põhimõtete juurutamisest, kuid siin kohal on võib-olla kõige olulisem see, et mida toitlustajad ise siin arvavad ja milline on nende valmisolek neid aspekte arvestada. Ja võib-olla kuna tänane kohtumine on mahetoidust peamiselt, et siis võib-olla paari sõnuga täpsemalt siis mahed on ju osakaalu tõstmisest, et nagu ma ütlesin, et siin tegelikult on see nii-öelda raskuskoht on eelkõige toitlustajatel ja et kui palju on nendel valmisolek siis mahetoidu kriteeriumite arvestamisel. Siin omakorda keerulisemaks teeb olukorda see, et linnas on teatavasti kooli toidu maksumus fikseeritud, aga kindlasti on mahetoidu teemal ka terve rida väljakutseid, mis vajab tegelikult läbi analüüsimist ja tegelikult ka reaalset praktikat, et ega hanke mõistes ei ole mahetoidu mõiste liiga hästi veel selge ja teada. Et lihtsalt toon näite siin paari aasta tagusest, kus advokaadid vaidlesid mõiste üle, mis on supp, et siis kindlasti mahetoit pakub omakorda teatavat sellist arutelu. Ja kindlasti on oluline see, et kuidas erinevad nõuded vastavad riigihangete seadusele ja seal hulgas arvestavad tegelikult sellise rahvusvahelise mõõtmega. Et mahetoidu puhul siis sellega, et kas see porgand on toodud Eestist või on kasvatatud mahedalt kusagil mujal riigis. Et see on kindlasti väljakutse asjade kontrollimine. Ja nagu ma viitasin, siis väljakutseks on tegelikult need asjade kontrollimine siis hilisemal perioodil, kui toitlustus pakutakse. Aga minu poolt võib-olla selline natuke lustlik ja illustreeriv pilt siia lõppu. Et tegemist on siis ühe pildiga, mis on tehtud selle aasta sügisel. Ja siis võib-olla kajastab seda olukorda ühes koolis siis tegemist salatilettiga, mis võib-olla ei ole läbi ajaloo olnud kõige populaarsem lett õpilaste seas. Aga nagu te näete, siis kooli söögivahetund on lõppenud ja tegelikult kui salati valik on atraktiivne ja õpilase jaoks mugavasti kättesaadav, et siis söögivahetunni lõpus on need kausid tühjad, et ja valikuid on mitmeid, siis on ma usun, et tegelikult kõigi osapoolte jaoks see eesmärk täidetud, mida me siin täna lahendame. Minu poolt siis samamoodi nagu õpilane täiskõhu puhul ütleb, et aitäh. Jah, aitäh. See on tõesti tore näha, et jah, sa alad, kurk tundub siin olevat kõige populaarsem selle pildi peal on. Aga ma pean praegu, ma arvan, me lähe praegu edasi, ma pean järge siin kätel, et kes tõstavad kätt ja võib-olla ma ootame, kuulame ära ka teised vaated ja siis annan sõna kes on käe tõstnud, siis saame teemalt edasi arendada. Et ma praegu palun siia siis Ene Saar, kui sa Rainer võtaksid. Jah, aitäh. Kas Enel on ka, olid ka slaidid vist, jah? Jah, aga äkki te jagate sealt, siis Teams ei ole minu kõige kodusem tegevuse koht. Küllalt te värkate, kui lehte vaja vahetada, et mul neid seal palju ei ole.
Sobib. Kas te kuulete nüüd? Paned. Ja, aga ma ju salutan, et tere ja ilusat peale lõunat ja enamjaolt ma usun koolidest vist on söögi vahetunnid lõppenud tänaseks. Meil veel pool tundi on söök lavatud. Aga hakkan siis peale sellest, et miks me ja kus me täna oleme ja kus see kõik alguse sai. Reaalkooli uus toitlustus on ka ootas, et uus toitlust oleks valitud 1. septembriks 2020. Ja meile iseloomulikult on see, et me hakkame varakult tegelema, kui midagi suurt ees ootab. Võtsime enda jaoks praktiliselt poolteist aastat. Enne, vabandust, et segan siit poolt ühe külalisena, et see slaid siin taga vist, oot nüüd muutus, et pikka aega oli midagi muud. Vabandust. No siis on hästi, kui nüüd tuli. Et meile tavapäraselt jah, me hakkasime tegema hästi pikalt ettevalmistustööd, sest me kõik me teame, et aeg kiiresti muutub igasugused nii töökorraldused kui ka juriidilised asjad muutuvad ja tegelikult tõena otses mõttes valmistusime selleks ennast ette, et kuulasime maad, kuidas hanked läbi viiakse, millised probleemid on, kuidas koolidel on ja jälgisime seda olukorda. Lisaks sellele oleme ise aastaid juba läbi viinud koristushanget ja ka mõni aasta tagasi ühte rahvusvahelist hanget, kui neil oli vaja klass plus vahendeid kolme kooli jaoks muretseda. Et tunnistan ausalt, et natuke sellist kompetentsust on oleme tasapisi kujundanud ja kogunud oma uuele. Ja nõnda ta jõudiski meie kätte hetked, kui ka oli näha, et on ju see sama võimalus, et me saame ka ise teha. Olla ise hea partner võibolla ja ka näidis või eeskuju selleks, et mitte võtta seda valmis hanke dokumenti, mis oleks ju maailma kõige lihtsam alati, aga kui tealt vaatasid vastu need päris mitmed probleemid, millest Rainer kõneles, siis lootsime seda ja püüdsime üles ehitada siis sellist dokumenti, mis sobituks meile. Aga nüüd siis järgmised jutud, järgmised slaidid. Ehk mis on kõige suurem väljakutse selle toitlustusange puhul? Olgem ausalt, on ikkagi see, et tegelikult avaliku huve, millega sa kaitsed, kui 1.34 on ees. Ja see on kõige keerulisem lugu sellest, no sellest ei saame keegi üle ka ümber. Ja kui nüüd mõelda sellele, et see hing kehtib aastast, mis meil siis 2014, no inflatsiooni tundes, ma arvan, et te teate, mis see tähendab ja hindu samuti ja olgem ausad sellest, siis 70% saab kuluda ainult toiduainetele. Ärge unustagem ka seda. Ja meie jaoks oli väga-väga oluline kvaliteet. Kuna me ise oleme aastaid kvaliteedi juhtimist edendanud ja sellest kinni pidanud, siis meie jaoks oli see väga-väga oluline kriteerium. Nii selles eest, mis seal on igapäevases menüüs, on üks pool, ma sellesse väga ei laskukski, aga millega tagada siis seda kvaliteeti on tegelikult läbi selle juhtimisprotseduuri. Ehk kuidas siis ikkagi tõepoolest mitte ainult ei käi kontroll, kes vaatab toitlustajat, et kas kõik need antud tingimused nii-öelda, kui seda toitu hetkel kontrollitakse võibolla üks kord aastat, aga tegelikult on ju oluline see, et see kvaliteet vastab aasta ringi kõikidele asjadele ja see viis aastat peab ju vastama. Ja selle tõttu oli siiski meil väga suur soov ja meile me kirjutasime sisse tegelikult teenuse osutamise kavasse. Ehk kuidas ikkagi seda juhitakse, kes on need inimesed, kes on, kuidas nende inimeste ja tööjõu kvaliteet, kuidas on tööjõuprotsessid jagatud. Ja kindlasti tõime sisse, sest juba oli ju käes see sama COVID-i aeg ja tegelikult, et kuidas ja mill viisil siis lahendada seda. Ja tegelikult me suutsime sinna terve rea selliseid alajaotusi vaadata, mis meie nägemusel tegelikult vastab ISO standardile või siis kui me ise olime kvaliteedi juhtimises ka avalike asutuste võrkus, siis tegelikult see vastab nendele samadele parameetritele. Ja jälgides siis teiste koolidega hankid on tegelikult see, et koolid on väga eripärased. Kas või juba see, et nende suurused on erinevad, nende söögisaalid on erinevad, nende köögid on erinevad, nende paljus asjad on soovite mulle väga head meeltegi, et ma jälgisin ka siin seda sama projekti. Ma päris mitu korda olen ka teie koolitustel käinud ikka selle samal ajal, kui me kõigega hakkasime tegelema ja mind ka väga kõnetas see, et see sama kooli eripära ja kuidas see sama igapäevane hea ja korralik toitumine. Mitte ainult see, et ma lähen sööklas söön korralikult, vaid see tõesti jõuab nende noorte inimesteni ja jõuab ka toitlustajani.
Et selle tõttu ka oli siis see järgne suur eripära, mida me kirjutasime, tegelikult see sama toitlustuskontseptsioon. Esimene pool on see tervislikkuse pool, mis tuleb taist ja tai erinevatest dokumentidest ja on, peale, on siis koolile kohaldatav ja loomulikult me peame sellest kinni hoidma, sellest peab ka toitlustaja kinni hoidma. Ja teine pool on see, et ikkagi tõepoolest, mida siis on võimalik koostöös koolina ühiselt teha. Kas või see, et toetataksegi täpselt sellele koolikalendri üritus ja kuna meil on kodulehel need tõesti aasta ringi ja kõik ka eelnevad aastat on väga hästi jälgitavad, nad on ka eraldi tähistatud, et need on traditsioonilised üritused, need on meil siis kokkuleppelised, et tegelikult on teada, mis on selle kooli selline aasta ring ja mis on selle kooli traditsioonidega seotud. Ehk koos ühiselt ikkagi tagata toitu mitmekesisus, minna siis ka sellistele uutele teekondadele, aga kui see toitlustaja tuleb, et ta teab, kuhu ta tuleb. Ja veel oluline asja, kuna me ise olime selle elektroonilise toidukordade registreerimise kaardi etendajad ja olime kõige esimesed koos Saue kooli ja ühisgümnaasiumiga, siis see oli see asi, mida me absoluutselt soovisime, et see peab jätkuma, et ei oleks seal samas söögisaalis mitte mingisugust ei rahaga ega kaarditega tegelemist, vaid tõepoolest saab fikseerida seda toidukorda saab siis fikseerida seal. Ja mis meie jaoks pole kahjuks väga oluline, et me oleme küll püüdnud seda mingil viisil edendada, aga me ei pannud sisse ühtegi reeglitega tingimus kooli pudruks ja pigemini see, et on see võimalus lihtsalt, et pakutakse, aga see ei ole meie jaoks üheski hindamiskriteeriumis, sest meie pikaajaline kogemus näitab, et see on väga väike osa, kes käib kooli pudru söömas ja see ei saa olla valikud kriteeriumiks, kuna valikukriteerium on 1,34 ja kooli toit, aga mitte hommikupuder. Nii et selle tõttu meil ka seda sees ole. Aga loomulikult kui soov, et ka kooli puhvet on, meil on, aga need on ka siis eraldi sinna sisse kirjutatud. Et need olid nagu meie jaoks need olulised asjad ja mida me ja mil viisime seda kokku panime, tegelikult koostasime juurde hindamiskriteeriumid. No olles pedagoogid, me teame, mis on hindamiskriteerium. Hindamiskriteeriumi koostamine on väga pikk protsess. Et teha head hindamiskriteeriumid, et tulevad vahet sisse, on keeruline, aga ka meie hindamiskomisjonis pedagoogid, kes on aastaid harjutanud hindamiskriteeriumitega tööd, siis tegelikult oskavad nad seda ikkagi teha. Kas lõpuni jääb kuskil mingi subjektiivne koht, siis see ikka paratamatult jääb. Aga kui need hindajad on mitu, siis on, ma arvan, ka see maandatud risk. Ja mida ma siis nüüd veel näinud oleme? Ehk võime minna järgmisele slaidile, et kui viia sisse uusi asju, kui viia sisse uusi asju. Kui tahta seha, et meil on ka selles meie hankedokumentis on nõue mitmekesisusele, siis ma arvan, et ka mina koolijuhina ei osanud kohe läbi kõike mõelda. Ja ma arvan, et seda ei olnud ehk teadlikult minuni jõudnud, aga kui ma nüüd praegu näen, mis on need takistused, ma tean, et on oluline mitmekesisus, aga kui te astuksite meie reaalkoolis kööki, kus on üks pliit ja kus aastal 2000 tehti ja paigaldati need suured nõud, milles tehakse 200 ja 300 ja ma ei tea, mitmeid liitreid sööki, siis hetkel on nüüd tekinud ju absoluutselt teine olukord. Ehk mis on jäänud tegemata, ma arvan, on see sama SWOT-analüüs. Kui me tahame sellist muudatust tervikuna sisse viia, siis see tähendab seda, et meil peavad potid pannid opis, need peab olema 100 korda liian, kordades rohkem. Kordades rohkem läheb inimestel aega tööle ja meil peaks olema hoopis mitu pliiti, aga meil ei ole isegi füüsiliselt seda võimalik rohkem panna. Ehk nüüd on väga suur roll, kuidas seda tööd üle üldse ümber korraldada. Ehk tegelikult on noh, siit selle võibolla viimase aja selline väga suur ka üleskorjamise, et kui me viime sisse muudatus, siis me peame olema väga erinevate osapooltega läbi rääkinud, et mida see hakkab ees ootama. Ehk see tähendab ka, et mis see siis kõigile kaasa toob ja kui kiiresti on võimalik sellistesse muustustesse minna. Ma ei vaidle üldse vastu mitmekesisuse, aga pigemini see, et kuidas ja kui palju seda on võimalik ellu viia. Et hea restoran ei paku ka 12 erinevat praadi, nii et tegelikult tal ei ole ka võimalik seda teha.
Nii et mis siis on need märkamised sellest, ma arvan, kaheaastasest protsessist, mis on nüüd selle uue protsessiga käinud? Ehk kui teha ühte uut sellist head hankedokumenti, siis ma arvan, seal peab olema väga pikk eeltöö, hästi läbimõeldus sisu, mida päriselt tahetakse ja mida sellega ellu viia soovitakse. Ja ma olen veendunud, et tegelikult koolidel sellised juriidilise oskusi on selles osas vähe ja kas tegelikult peabki olema. Aga see eeldab sellist väga suurt ja ühist kokkulepet ja sellise hea mõõdupuu tegemist. Ma arvan, et ma ei näe isegi näiteks seda, kas see kvaliteetne kokk, kus ta nüüd sinna sajab selle palga peale, aga ka ilma võib-olla selle kutsestandardiga ka läbi teistsuguste kvaliteete ja parameetrite on võimalik seda sama kvaliteeti ikkagi tagada. Ja tegelikult on ikkagi oluline hästi suur koostöö, et mida me siis ühiselt tahame see ja mille viisil me tahame, et Eesti lapse toitumistavad muutuvad ja mis seal koolis on. Olgem ausad, 1,34 praegu kasvanud hindadega ja mahetoitu sinna sisse paigutada on ülikeeruline. Ja kui mõelda sellele, et noh, visates õhku sellise uitmõtte, et kui kõik töövahendid sellele toitluste oleks ka koolis olemas, oleks ka kooli jaoks hoopiski lihtsam seda toitlustajat vahetada või nii-öelda operaatorit vahetada ja operaatori peaks kulutama oma seda kooli toidu raha mitte nende vahendite ostmisele, no töötajatele palkapäevi on nagunii ka maksma, aga pigemini saamegi nende mahetoidu ja muude asjade sisse paigutada. Ja ma arvan, et need ühisosad ja erisused peavadki olema. Ja siin peabki olema sellele, kelle juurde see toitlustaja tuleb, ehk hankel, ehk koolil või ka lastajal, see oma soov ja oma sisse kirjutamise oskus ja ka siis soo seda järel kontrolli teha, hinnata, mida ta siis päriselt teeb. Nii et neid mõtted on ja miks ma olen selline pildi välja, et on minu enda valik, minu enda pildid, et ma ei ole kellega omikuskilt võtnud, ehk mida me siis päriselt tahame. Et see Gruusia kodust pärit selline lahe toit, ma arvan, mulle ka meeldiks seda mahedat toitu süüa, aga pigemini oleme, ma arvan, jõudnud nende läbi, noh, nende komistusaukuda, mis tegelikult on selle, ma arvan, nende viimaste aastate jooksul olnud päris suured ja ma olen Raineriga väga päri, et mitte keegi meist ei taha toita ja advokaate ega aega ja kulutada inimeste aega ja ressurssi sellele, mis on läinud, et siit on pikk tee, et selle uue rohelise maailma juurde ehitada ja seda uut põlvkonda ka hästi toimima õpetada ja kuidas ikkagi targalt edasi minna. Ja siin on tegelikult kõigile väljakutse. Ma arvan, sama on riigikoolid seisavad, ehk tegelikult on, ma arvan, mitte ühe omavalitsuse küsimus, vaid siin on laiem küsimus, et kas ja mill viisil üldse peaks selliseid hanked läbi viima ja mis on siis see eesmärk, mida me sealt soovime. Nii, ma arvan, et nüüd on vist peaaegu minu aeg otsa saamas ja viimane slaid sealt, et ikka soovin kõigile jõudu ja head tahet, aga eelkõige ikka koostööd, ehk siis äkki me ikkagi, ja ma väga alati loodan, ma olen ju lootuselt optimist, et me ikkagi teeme ühel korral selliseid otsuseid, et me ei kulutaks asjatult aega, sest aeg on nii suure väärtusega ja kõik meie tegevused peavad olema efektiivsed ja läbimõeldud tegelikult. Aga õppimist on kõvasti. Aga aitäh kuulamast ja kui pärast on küsimusi, siis vastan hea meelega. Ja aitäh. Tuleme jah nende küsimuste juurde tagasi, jätke, hoidke kõik meeles, mis te küsid. Tahad muidugi võib-olla kõikide küsimustele ka lahendust ajapuudesse leida, aga no katsume, vaatame. Ja et ma siin kohal siis läheksin nende vaadetega edasi ja annan sõna Aarole, siis Baltic Restaurant Estonias, kes siis räägib koolitoitlustaja seisukohast nendest probleemidest. Palun, Aaro. Aitäh, Evelin. Mina olen siis Aaro ja Baltic Restaurantsi tegevjuht. Ma nüüd loodan, mul õnnestub edukalt teile ka slaide jagada. Väga loodan, et näete ka ilusti nüüd. Jaa. Näeme. Teete. Ma tahaks kõigepealt muidugi tunnustada, et Rainer Anna liitumine Tallinna hangetega tegelikult annab tunda.
ta ei ole väga pikalt selle teemaga tegelenud, aga juba täna on tegelikult tunda, et keegi tõesti on võtnud selle enda teemaks ja on end süvitsi asjaga kurssi viinud ja tõesti ära kaardistanud ka need põhilised probleemid, et selles suhtes, et väga tubli tööraine. Aga natukene ka meist. Ma vaatasin, et siin väga palju on erinevaid koole ja muid haridusasutusi, et võib-olla väga pikalt ei peagi rääkida, mis ettevõte meil on. Aga noh, meie üks suuremaid tegevusalasi on haridusasutuste toitlustamine, ehk siis koolid, lasteaiad, ülikoolid, aga muu hulgas siis ka ärimajad, tehased, leiate meid ka Saaremaa Hiiuma praamide pealt ja lennujaamast. Ma siin slaidil nüüd pikemalt ei peatuks, tegelikult ma tean, et meil on natuke ajasurve, et siis võib-olla vahepeal ma teen natuke kiiremini, aga kõik materjalid on hiljem kättesaadavad. Nii et ilmselt see jagab neid teile, kui kellegi jääb midagi ülesse. Ma lisaks ütlen, et kui teil on mulle küsimus, siis kirjutage laevikult chati, saan hiljem järgi vastata, kui ka siin muud esined hakkavad vastama. Aga üks teema tegelikult, mis siin juba natukene varem Eveliini esitlust välja tuli, see koolisöökla ja koolisöök ja üldse siis kooli toitlustamine. Eks siis tegelikult meie vaates koolisöökla on siiski enamad kui toit. Et on tehtud mitmeid uuringud sellest, et mis kõik mõjutavad meie söömist. Et noh, ma panin siia mõned üksikud, aga tegelikult see nimekirja oleks nii pikk, et me saaksin väga mitu slaidi täis. Et kui me räägime koolitoidust, me peaks tegelikult kõiki neid asju nagu arvesse võtma. Et noh, lihtne näide, et kellele meist meeldiks lõunasöögi ajal istuda ja kuulata, et keegi karjub tal kõrva, aga kahjuks täna on see paratamatus, mis väga paljudes koolisööklates toimub. Müratase on kõrge, toit on küll meeldiv, aga müratase on kõrge, keskkond on selline, mis võib-olla väga ei kutsu sind sööma. Jah, tõesti on palju riigigümnaasiumid ja ka Tallinnas koole, kus on värsked remondid viidud läbi ja see olukord ei ole selline. Aga kui rääkida ka sellest, et väga palju pööratakse siin, noh, ma tõin ka välja, et mahe toorainele või toorme algupärale, aga muud tegurid, mis oleks oluliselt lihtsamini saavutatavad, noh, kui näiteks siin ka hangete korraldamisest rääkida, siis need jätaks tähelepanuta. Ehk siis mõte on selles, et kui koolitoit on üks väga oluline osa koolipäevast, et noh, kus õpilane peaks nagu taastuma sellest möödunud tundidest ja natukene energiat koguma päeva lõpuks, siis tegelikult on see koht, kus ta peaks puhkama ja enda energiat taastama ja mitte ainult noh, siis kütet saama, vaid ka tõesti vaimselt puhkama. Et seda võiks nagu mõelda koolisööklate planeerimisel. Ehk siis tegelikult kõik hakkab pihta planeerimisest. Ma panin siia kaks näidet lihtsalt sellest, et millised erinevaid joonised me näeme erinevates hangetest. Ja me näeme tõesti, et hanke korraldamise juurde on hakkanud tekkima igasugused lahedeid, igasugused 3D jooniseid ja mõjutavad 3D pilte. Sisearhitektid pööravad väga palju tähelepanu sellele, millised koolid seest välja näevad. Aga reaalsus on see, et kahjuks kõige sellel ei ole mitte mingit pistmist koolisöökla tegelike vajadustega. Eks nende 3D jooniste puhul ja igasuguste erinevate jooniste puhul mingil põhjusel siiski ei konsulteerita praktikutega. Meil endal on sellest aastast tuua 3 näidet vähemalt, kus on värskelt valminud kool ja kui koolis hakatakse toitlustusteenust pakkuma, siis esimesena kohe kerkivad üles küsimused. Aga kus on näiteks need puhveti seadmad, mida kooli juhtkond soovis näha hankes? Et me peame küll puhveti teenust pakkuma, kuid seda ruumi selleks ei ole tekitatud. Ei ole seadmeid, ei ole ruume, ei ole elektrit ja nii edasi. Ehk siis küsimus on selles, et tegelikult ju võiks kooli planeerimisel, hanke koostamisel esiteks rääkida kooliga ja teiseks ka rääkida praktikutega. Üks selline teema, mida ma nüüd hästi palju olen kuulnud siin erinevates omavalistuses, kus kerkib üles see teema, et noh, ikkagi me sooviksime oma kokka kööki. Ma tean, et ka Tallinnas on seda teemat siin arutetud ja erinevad koolid ja lasteaed on selle teema üles võtnud. Et kuna siin palju kuulajad, siis ma teen tegelikult mõned lihtsamad asjad noh, mustalt ja valget selgeks. Et siiski kõikides ja enamustes koolides on kokad koha peal olemas. Et nii meil kui ka meie konkurentidel on siiski kokk koha peal. Et ei ole sellist asja mingit sellist müstilist keskkööki, kust veatakse kõikide Eesti koolide toit laiali. Et toit valmistatakse enamus koolides koha peal, koorimises kuni praadimiseni. Ja vahet ei ole tõesti, kes on teenuse pakkuja olemine meie või on see keegi teine. Et see on üldiselt selline laialt levinud praktika Eestis. Ja tõesti leiab mõne üksiku kooli või lasteaia, kus asi on teistmoodi, aga tavaliselt on te tingitud siis füüsilistest piirangutest, et ruumid on liiga väiksed, sinna ei mahu söökla või mingi muu põhjus. Lisaks tahaks selleks võtse öelda, et tegelikult kooli eesmärk või kooli juhtkonna tegevus võiks ikkagi olla lastele hariduse andmine. Kui kool võtab koka enda palgale, siis need on need teemad, millega peaks kool arvestama. Me oleme see sügis päris palju saanud erinevates koolides kõnesid, et meie kokk jäi COVID-isse või on isolatsioonis, et kas te saaksite meile toidu sisse tuua.
Noh, ma usun, et kooli juhtkonnal on ka muuga tegeleda, kui kokale asendust leida. Lisaks ka see, et on vaja hankida sul toorained, on sul vaja leida noad kahvlid, parandada katkise ahju või mingi muu katkine asi seal. Et kooli juhtkond siiski võiks keskenduda hariduse jagamisele ja jätke see teenuse pakkujatele see, et teil on tagatud kvaliteetne koolitoitlustus. Üks valus teema veel, millest tahaks rääkida, kuna siin hangete korraldamisest täna juttu on, enne kui ma hangete või selle slaidi lõpupoole natuke meeldivate teemade juurde, on suletud turg. Et siiski, kuigi ka siin Rainer tõi välja väga palju probleeme, näiteks mis Tallinnas on, siis väga erinevates omavalitsustes üle Eesti on väga palju koole või omavalitsus, kus mingil põhjusel ei taheta loobuda tänasest toitlustajast. Mis see põhjus on, mina siin kahjuks vastust anda ei oska. Ja seatakse igasugused erinevaid tõkkeid. Me oleme näinud, see on hästi lühike kokkuvõtte, aga me oleme näinud väga loomingulisi tõkkeid selleks, et säilitada oma tänane toitlustajase koolis. Ja tihti on ka see, et meile kui konkurendile jääb alati aru saamatuks, et mis see põhjus on. Me hindame oma konkurente tõesti ausalt, kes tõesti pakub väga head teenust. Me ütleme, et tõesti ta teeb paremini või teeb hästi, aga me ikkagi tahaksime teid võita. Ja on ka sellise konkurente, kus puhul me imestame, et miks üldse veel selline ettevõtte võib kooli toitlustusteenust pakkuda. Et sellest suletud turust veel rääkides, et selle suletud turu kohta tõesti te leiate vakko ja kohtute praktikaid lehekülgede kaupa. Sellest on nii palju räägitud ja viimastel aastatel on selle kohta nii palju lahendid tehtud. Ja jällegi viitan siin Rainer Rannarele, kes ütles, et tõesti, et see on teema, mis kütab kirgi ja mis annab kohtutele väga palju tööd. Ma muidugi pean ütlema, et osaliselt on selles kõiges süüdi ka vakko ja kohtud ise. Sest kui te siin Tallinna hangete puhul tehti suur pealtnägija lugu, et 1 sent on väga odav hind, siis võin öelda, et Vakko ütles, et 1 sent on isegi kallis, et oleks me ka nulliga pakkuda. Ja kõikidest nendest eelnevatest kitsendustest ja erinevatest tõkenditest seotult on koole, mille osas on algatatud väga palju rahandusministeeriumi järelvalve, teenuse tegevusi, väärteomenetlusi. Ja minu küsimus sellele, milleks kooli juhil riskida selliste asjadega? On omavalitsuse tõesti, kes sulgevad turude, et nad ei lase sisse turuvälised ettevõtted. Sellisel juhul ma küsiks, et kas me siis lepimegi kokku, et Tallinnas tohivad teenust pakkuda ainult Tallinna ettevõtted, Tartus ainult Tartu ettevõtted, Võru ettevõtted ainult Võrus. Et lõpuks, et kes siis sellest võidab, et mis on selle asja nagu mõte. Et loomulikult ikkagi vabaturumajandus ja erinevate kogemuste sisse toomine erinevatel turgudel peaks olema see, mis tegelikult aitab meil ju edasi areneda. Ja kõige selle lõpuks siis, et saab ju tegelikult reisiti, kui te soovite siiski saada nagu head teenust, head kvaliteetset koolitoitu, siis tegelikult ju on olemas ka muid mooduseid, et sundida oma koostööpartnerid, suunata neid, nügida neid selles suunas, et tuleks järjest paremad teenused. Ma sellest slaidi esitlesin ka hiljuti ühel lihafoorumil ja selles suhtes ma ei ole seda väga palju muutnud, vabandan nendes, kes juba näinud on, aga kuna küsimus on, et mis on need suundumused koolitoidus, siis täna tegelikult me näeme seda, et suundumus koolitoidus on sööge vähem liha. Ja erinevates hangetes me näeme, et vahepeal küll portsioniliha nõutakse rohkem, aga samas kui vaadata uut väljatöötamise olevat sotsiaalministeeriumi määrust, siis sealt tuleb siiski välja, et vähem liha on parem. Keskerõve sõbralikum teenuse pakkumine. Tallinnas toimus eelmine nädal OECD ja Tallinna strateegikeskuse poolt korraldatud koosolekus räägiti väga palju ringmajandusest ja see keskkonnasõbralikus tuleb ka erinevates riigihangetes järjest rohkem sisse. Eks siis miks mitte panna seda järjest rohkem ka koolihangetesse sisse. Ja mõned vihjed siin rohehanke toitlustuses, et on väga palju erinevaid punkte, mida saab sisse tuua hankesse nii, et ei tekitaks ei teenuse pakkujale kui ka hankijale täiendavaid nõudeid, mis oleksid kuidagi üle jõu käivad või oleksid võimelikud või suutelised täitma neid asju. Ainult suured ettevõtted saavad ka väiksed ettevõtted kõik need asjadega hakkama. Võtame kas siit sama näite, et vältida tuleks ühekordse plasti kasutamist. Keskkonnaministeerium nagu nii toob selle varsti sisse ja nagu nii muudab keskkonnaministeeriumi nõudeks ja üldse Eesti nõudeks selle, et ei tohiks ühekordse plasti kasutada, ehk siis võiks juba ka täna selle peale mõelda. Kuna tänane seminar siiski omab ka seda mahe mõõdet natukene, siis selline kirgi küttev teema alati, kas mahe või kohalik. Jah, minul isiklikult ei ole mahe tooraine vastu mitte midagi, aga ma siiski eelistaksin kohaliku tooraine, et kui ta on kohalik ja seal lukas ka mahe, väga hea.
Aga tänane mahepoliitika siiski on meil viimas selles suuna, et me importime väga palju sellest mahetoorainest sisse, kuna Eestis ei ole kahjuks siiski olemas piisaval hulgal tootjaid, kes oleksid valmis mahetoorainet selles mahus pakkuma, et katta kogu Eesti turu vajadus. See talustaldrikule algatus on üle-Euroopaline algatus, mis on väga teretulnud algatus, mis täpselt toetab just neid mõlemaid, nii kohaliku toorainet kui mahetoorainet. See annab võimaluse hangetes küsida väiksema CO2 emissiooniga, väiksema jalajäljega toorainet, ehk siis lähemalt toodud toorainet. Ja ei tohi sisse kirjutada, et Võru koolid peaksid saama ainult Võrus toodetud liha, aga saab siiski seada teatud piiranguid, et ei peaks seda toorainet sisse importima kusagil Kesk-Euroopast. See algatus üritab vähendada ka pestitsiitide ja väetiste kasutamist, nii et siin on väga palju nagu toredaid asju, aga jälle ka siit on näha, et süüa vähem liha ja liha tooteid. Rohkem siis puu- ja köögivilju lisaks. Svatitki projekt andis meile sellise tänuväärse kogemuse, et meil on võimalik küsida erinevatest Euroopa riikidest nende praktikat ja ma panin siia kirja selle Taani eduloo. Nagu ma ütlesin, siis ma usun, et see ei hiljem jagab ka need slaide. Selles suhtes ma siin väga pikalti keskenduks, aga kui näiteks Tallinna linn soovib väikest pikrit, et kuidas seda mahetoorainet siis edendada Eestis või Tallinnas, siis siin on tegelikult hea vaadata. Mille ma tooksin siiski välja, on see viimane punkt, et Taani valitsus on tegelenud üle 20 aasta sellega, et sisse tuua seda mahetoorainet. Tallinna linn selle aasta kevadel siiski proovis seda teha ühe kuuga. Et no, siin on natukene mõtlemise kohti. Lisaks veel selline tore algatus, et selleks, et midagi teha, peab omama statistikat ja aru saama, et kus me olema ja kuhu me tahame jõuda. Eks siis kui siin ka eespool toodi välja seda toidujäätmete tekke vähendamist ja ringmajandust, siis selleks, et seda teada, kui palju on ikkagi need toidujäätmed, peab ikkagi omama adekvaatsed statistikat. Me ettevõttena viime 3. aastat järjest juba läbi sellist kampaaniat, kus me kaalume toidujäätmed, mis tekivad koolis. Me kaalume neid kolmes kohas, üks on köögisse tootmine, noh, näidlikust, kui sa koorid kartuli, siis kartulikoored on biojääde, siis on teine osa, on see toit, mis me paneme välja kooli sööklasse, millele ka siin enne viidati, et suurem valiku võimalus oleks, ja kolmas on siis see toit, mis jääb järgi taldrikutelt ja visatakse taldrikult prügikasti. Kui võibolla esimest kahte on natuke keerulisem reguleerida, siis vähemalt seda kolmandat punkti, on võimalik läbi teavitustöö õpilaste puhul oluliselt vähendada. Ehk siis siit on ka näha näiteks, et toidukadu 2021 aastal oli 5,5% ja 2020 aastal 6%. Koonda arvudes oli see 20% vähem preepool toitustavates koolidest, oli seda toitu, mida visati taldrikute prügikasti. Me nägime, et siin, kui me avaldasime need artikleid, siis vahepeal tekis küsimus, et kuidas seda mõõdeti, siis alati arvutati see biojääde tagasi ühe õpilase kohta. Ehk siis tegelikult ei ole vahet, kas koolis on 100 õpilast või 1000 õpilast, biojääde arvutati ikkagi õpilase kohta. Ehk siis on arvestatud sellega, et koolid on erinevate suurustega. Aga selliste algatustega on võimalik esiteks vähendada biojäätmeid, teiseks koguda adekvaatsed statistikat, mille põhjal teha järgnevaid järeldusi ja järgnevaid plaane. Üks teema veel, tasakaalustatud toitumine. Tasakaalustatud toitumine on Tai soovitus. Siin eelkõnelejad on juba viitanud ka sellele, et jah, et on oluline siiski tasakaalustatud toitumine. Ja jällegi ei pea minema radikaalseks, ei pea muutuma täielikult maheks või täielikult vegetoitlaseks, taimetoitlaseks. On olemas selline algatus nagu Taine teisipäev, mis on siis koostöös Taiga välja töötanud sellised suunised, kuidas vähendada liha osakaalu koolitoidus. Ja tuua vaikselt sisse seda taimset osakaalu. Jällegi, see on tegelikult üks päev nädalas, see ei muuda suures plaanis seda koolitoitlustamist nagu põhimõtteid. Ta vastab igatpidi sotsiaalministri määrusele, aga on selline hea tasakaalustatud alternatiiv igapäevasele liha või kalatoidule. Ja loomulikult siis hinnateema. Siin eelkõnelejad ka juba viitasid sellele ja kuna ma tean, et siin on ka Tallinna linna esindajad kuulamas, siis ma ikkagi tooksin selle teema uuesti sisse. Hind on Eestis püsinud erinevates omavalitsustes erinevatel aegadel, aga siiski väga pikalt paigal. Me peame siiski aru saama, et kõik need ootused, need täiendavad ootused, mida koolitoitlustajatele pannakse, need on seotud täiendavate kuludega. Mahetooraine, lihtsustavad näide,
tavaline mitte mahekartul versus mahekartul hinnavahengus oli 200%. Ja kui me täna neid mahetooreid pakume, siis see tuleb siiski toidlustaja enda eelarvest, kahjuks mitte linna eelarvest. Ma panin siia alla aga väikse graafiku näiteks, et kui palju on siis alates 2015 kuni 2020 tarbijahinna indeks muutunud. Ja kui siia panna juurde täiendavalt muid mõõdikuid, siis tegelikult see protsent on isegi veel kõrgem, aga juba siit on näha, et juba selles perioodis on ainu üksi kasvanud 10%. Eks siis veid selline provokatiivne teema ja võib-olla väga provokatiivne küsimus siia, aga millal viimati muutus suurimas omavalitsuses koolitoidu hind? Saate ise mõelda, kuigi see eelkõneleja juba viitas sellele. Ja kui Tallinna haridusjuhid pole veendud, et kallim koolitoit kvaliteetsem oleks, siis minu küsimus on selles, et aga kas pidevalt hinnasurve all olev toit on kvaliteetsem? Võib-olla selline mõtlemise koht. Ma isiklikult usun, et kõik eesmärgid on tegelikult saavutatavad. Aga eesmärgid on siiski saavutatavad, kui need on planeeritud, Taani näide, need tuleb keskselt ohjata ja need peavad kaasama kõiki osapooli, haridusasutusi, toitlustajad, põllumehi, tootjaid, ministeriumid ja nii edasi. Minu poolt tänases kõik, siin on minu kontaktid. Kui kellelgi tekis küsimusi või soovite minuga täiendavalt diskuteerida, siis siin on ka e-maili aadress. Võite ühendust võtta. Ja ma siis ehituse lõpetaks ja ma ei tea, kas on ka küsimusi tekinud. Aitäh, Arvo. Mul on hea meel, et jah, ju ka mitmeid nüüd puudutasid neid just nimelt selle jätkusuutliku toitlustuse ja toidu aspekte ja teemasid. Aga mul on praegu selline ettepanek, et kui, kuna meil jah, aeg läheb edasi siin järjest kiiresti, et kui nüüd kellelgi on küsimusi otseselt mõnele siin eelkõnelejale, siis võib-olla mingi spetsiifis küsimus, et siis need võib tõesti siia chati kirjutada ja võib-olla saate kohe, saate ka vastuse, et eelkõnelejad ehk saad ise chati vastata. Aga kui kellelgi nüüd oleks mõni selline üldisem küsimus, mida tõstatada, et meil siin käetööd üleval, ja vist on siiamaani Aarel, oli ka Kaie Heinil ja Sigmaril, et Aarel on siiamaani käsi veel üleval, et ma annan sulle siis sõna. Aare tundub, et ei soovi praegu, aga võib-olla siis Sigmar. Ja ma lihtsalt tõsin nüüd uuesti käe. Aitäh kõigile senistele ettekandjatele. Et mul mõned kommentaarid mõtted tekivad, aga kuna mul on päeva teises või viimases otsas omal ettekande sessioon ka ja loodetavasti selleks veel aega jätkub, et siis ma puudutan neid küsimusi seal. Aha, väga hea. Et ja siin olid tegelikult tõesti mõned teemad juba ettekannetes ka tõstatusid, mis... tõstatusid üles, mis muutuvad järgmise osa kohta. Tahtsin küll ühe küsimus. Siin oli küsitud, me küsisime registreerimisel, kas kellelgi on küsimusi. Siin tõstatus või tõstatati kohtu, ütleme, pakkosse jõudnud siis riigi hanked. Ja küsimus, et kuidas on lahenud viimase aasta koolitoitluse riigihanked, mis jõudsid kohtusse. Et küsimus on võib-olla see, et millised olid suuremad probleemid ja mille üle vaieldi. Et ma natuke tõmbaks selle kitsamaks, et kas nendes vakkosse läinud hangetes, et kas oli küsimusi, mis puutusid just nimelt toidu kvaliteeti või jätkusuutlikuse küsimusi. Et kas selle koha pealt äkki saab keegi kommenteerida linnavalitsusest? Ma kommenteerin. Jaa. Ajula. Jaa. Et selge on see, et kõige lihtsam on hanget teha selliselt, et tõmmata loosi, aga küsimus on selles, et Tallinn on läinud väga keerukad teed, ehk tegelikult püüdnud nii nagu juba koolijuht siin ütles
Ja Rainer ütles, et keskenduda eelkõige esimeses etapis laste kvaliteetsele toidule ja meie jaoks ei ole tähtis see, et süüa porgandeid või siis tegelikult, mis on kvaliteetne toitsele üle või vaidlema jääda. Selge on see, et meie jaoks on kõige tähtsam see, et laps sööks. Ja kõik lapsed on erinevad ja see tähendab seda, et neid on kohustus saada erinevalt toitu. Selles osas kindlasti me 2 aastat tagasi, kui alustasin selle valikuga, siis panin ikka kõvasti puusse. Me julgeme seda ausalt öelda ja selle käigus me selles osas vaidlus enam ei ole. Kõik uued asjad, mida me oleme siis tegelikult püüdnud oma hangetes sisse tuua, on läinud vaidlustud. Üks asja oli kindlasti see, millest me olen sündnud loobuma, oli suures plaanis samane mahetoidu küsimus. Kui ta oli suhteliselt okeilt kirjutatud, aga selge on see, et see oli tuleviku suunatud asi ja sellest me ka tegelikult loobusime ja ma olen selles mõttes Balti Restoranisi juhiga nõus, et ei ole võimalik 2 kuuga tuua esile muudatusi ja need muudatused vajavad natuke pikemalt ettevalmist. Ja aga kui me räägime sisulistest vaidlustest, siis sisulised vaidlused, mis jäi õhku või tegelikult siis ühel või teisel poolele oli ka see, mis Aaro ütles, et see pudru hind. Et kindlasti see oli vaidlusobjekt, et kindlasti konkurents on väga tihe ja tõesti see pudru hind võis ja kujuneski selliseks, nagu ta kujunes tegelikult täna ja see ei ole muidugi põhi selles pakkumise osa. Ja kindlasti ka siin me tegelikult üsna selgelt, mis on täna keerukam ja mis on täna see, mis räägitakse siin erinevatest asjadest, isodest ja kõikidest muudest asjadest, siis lõppkokkuvõttes ka meie uuringud kõik näitavad seda, et tähtis pole see, kes toitlustab, või tähtis on see, milline kokk on. Ja sellepärast me oma toitlustuses teeme sisse kokku kvalifikatsioonist nõude. Aga me ei olnud arvestanud sellega, et Eestis kutsekoda ja kutsekojas väljas antavad tunnistused ja nende vastavuse viimine nende teiste tunnistustega, et see on alles lapse kingades või see on otses mõttes, ta pole jõudnud kuhugi ja kuna tegemist on rahvusvaheliste hangetega, siis nende rahvusvaheliste hangete puhul on see, et sa ei tohi ju pakkujad piirata ja selles osas tegelikult nende kokkade kvalifikatsiooni tingimuste ja vastavus ja kas üks kokk mitmes, seal oli tegelikult võibolla meie poolt ütlemis nii, et mitte kõige paremini ettevalmistada või vähemalt oli toitustatud võimalik seda kohta vaidlustada. Ehk suures plaanis need vaidlused on täna ühel pool peaaegu kõik lepingud on sõlmitud, osalt pakkujad vaidlevad edasi. Aga üheski koolis ei ole toitustamine katkunud. Ehk 2 põhjust oli siis nii, mida Aaro ütles, et pudru hind, kas see mitte või kas see peaks olema selline. Ja teine oli kohtade kvalifikatsioon, mis tegelikult oli nende sanudetes põhiline. Aga see, mis puudutab toidu valikud või neid asju, kus me olime oma vitsad juba saanud, need selles osas vaidlus ei olnud. Aitäh! Üks teema, mis mul endal veel, mul tekis peas, kui siin oli juttu ka koostööst, et seal oli küll koostööna toodud omavalitsus, riik ja kool, jah. Aga tegelikult hanke seadus lubab ka nii-öelda turuga konsulteerimist ja võibolla see on, praegu viskan selle lihtsalt õhku, et võibolla see on üks võimalus, kuidas võibolla mingisugused probleeme enne lahendada, et kutsuda kõik osapooled laua taha. Loomulikult see võib olema läbipaistev protsess, aga võibolla seda see oleks üks koostöö laiendamise võimalus ka ametliku teedpidi. Aga ma arvan, et me lähme praegu selle teemaga edasi, nagu ma oma selle päeva alguses mainisin, et siis on meil algamas üks projekt järgmisest aastas, School Food for Change, kus üks tööpakett on siis just nimelt keskendub ka hangete teemadele ja kuna see on selline keeruline temaatika, siis me kindlasti lähme sellega ka edasi ja loodame, et me järgnevate aastate jooksul ikkagi leiame need lahendused
nagu Aaro siin viimane slaid oli väga optimistlik, et eesmärk on saavutatav. Aga läheks siis edasi praegu jah, mahetoidu temaatikaga, kuna see on siin juba ka mitmest jutust läbi käinud, et ma annaks esimesena siis sõna Merit Mikule, aga ma tean, et sul on üsna palju juttu, et ma siiski natuke paluksin, et sa võib-olla mõned asjad ka vahele jätad, et jutt väga pikaks ei muutu, et ka teised saaksid sõna. Aitäh. Ja tere minu poolt, kuulete mind? Mm-hmm. Et ma proovin oma ettekannet jagada. Et vaatame, nii. Mm-hmm. Kuuldan hästi, näha või mitte. Millegi pärast see jagamise funksioon ausalt öeldes mulle tundub, et mulle ei tööta. Ma proovin veel korra sellepärast, et ma, no, teil on ka mu ettekanne olemas, aga kuna te ei tea, millised slaidid ma vahele jätaksin, siis mul oleks endal ausalt öeldes neid ikkagi kergem liigutada. Jah. No proovi, aga kui ei saa, siis me võime ka hüppata sinu märgu andel üle. Õnnestus nüüd või? Nüüd jah, väga hea. Mm-hmm. Nii proovime täisekraaniga ka, kas see ka töötab praegu täisekraaniga ka? Jah? Praegu ei tööta veel. Praegu ei tööta. Mm-hmm. Väga tore. Vahel tahab seda praegi mingi teist. Jah, ma proovisin täisekraaniga, okei. Okay. Aga te näete praegu, kui mul täisekraan ei ole, siis te näete tegelikult slaidi või? Jah, me näeme seda tööversiooni. Järgmist ka näete, jah? Jah. Mm-hmm. Okei, okay. Siis ma teen niimoodi, et selle asemele taega viite selle nii vähe aega selle seminaari lõpuni, et ma siis pigem lähen külje pealt edasi, et te näeksite neid slaide. Mm-hmm. Et mul oli siis tegelikult see teema oli päris lai, millest rääkida ja ma pidin tegema mingisuguse valiku ja mingisugused punktid, kuna noh, kui seda teemat programmist lukeda, et siis siin võiks rääkida ilmselt päev otsa, aga nagu ma mainis, et tõesti aega on väga vähe järel. Ja ma tegelikult ikkagi alustaksin natukene sellest, et kuidas moodi siis mahetoitlustus on erinevates strateegiates ja arengukavades kirjeldatud, et see on viimase kahe aasta väga positiivne muutus, et Euroopa Liidu erinevates strateegiates ja arengukavades on selgelt välja toodud, et mahetoitu peaks hakkama avaliku sektori toitlustuse hangetes eelistama. Et sellele viitab nii talustaldrikule strateegia, kui natukene juba konkreetsemaks ja detailsemaks minnakse Euroopa Liidu mahetootmise tegevuskavas, kus on siis kirjas, et 2023. aastast plaanitakse siis jätkusuutlike toidusüsteemide õigusraamistiku osana sisse kirjutada mahetooted siis nende riigihangete kohustuslike miinimumnõuete hulka. Nii et see on kindlasti väga positiivne muutus ja seal arengukavast veel teine viide on siis sellele, et seal on plaanis siis Euroopa Komissionil koos liikmesriikidega välja töötada võimalused, kuidas suurendada mahetoodete pakkumist ka koolikavade raames, et noh, nagu me teame, et kooli piim või kooli puuvilja köögivilja kava, et seal on tegelikult ka siis juba päris paljudes riikides eelistatakse teatud juhtudel mahetoitu ja selles osas on siis ka nüüd edaspidi siis plaanis Euroopa Liidu tasandil edasi minna.
kuidas meil on siis olukord või milline olukord on meil siis Eestis mahetooraine kasutamisega toitlustuses? Et see on reguleeritud tegelikult juba päris pikka aega, et 2009. aastast ja täiendatud nõuded ja toitlustuse ökomärk 2017. aastast. Ja mahetoorainele tohivad viidata vaid need toitlustuskohad, kes on siis sellest teavitanud PTA-d. Nii et kui noh, tegelikult me teame väga palju lasteasutusi, kus kasutatakse mahetoitu, aga kui nad ei ole teavitanud sellest, siis nad ei tohi ei oma kodulehtedele ka menüüdesega kuskil sellele viidata. Nii et siin peab lihtsalt seda seadusandust vastavalt järgima. Ja praegu on siis teavitanud 60 toitlustuskohta, kellest 41 on toitlustuse ökomärk. Ja koolidest ja lasteaedadest on siis viitamise õigus umbes 40. Et neid häid näiteid tegelikult on päris mitmetest Eesti piirkondadest, et kõige suurema töö kindlasti on ära teinud Tartu linn selles osas ja Võrumaal on ka päris palju erinevaid initsiatiive, et mu kaks või paar järgmist slaidi tulevad selle kohta ka detailsemalt. Aga neid näiteid leiab ka teistest piirkondadest, näiteks meil oli just maepõllumajanduse aasta konverents, kus rääkis Taebla lasteaed, kes on juba 7 või 8 aastat kasutanud mahetoorainet ja kes oli ka üks esimesi toitlustuse ökomärgi kasutajaid lasteasutuste seas. Ja ka näiteks Tallinnas on ka kaks lasteaeda, kellel on juba päris mitu aastat toitlustuse, mahetoitlustuse ökomärgi kasutamise õigus ja kes seda väga innukalt teevad. Kuna päris paljud on huvilised täna Tallinnas siin, et siis ma ütleksin ka need välja, et need on siis Magdalena ja Sinilille lasteaed. Sigmar räägib pärast oma ettekandes siis selle poole pealt, kuidas tegelikult siis järgmisest aastast hakatakse ka seda mahetoorene kasutamist toetama ja see on kindlasti väga, noh, väga oluline, et kui me tahame seda sektorit arendada, siis see, et selline otsus on tehtud, see on mahesektori jaoks, mida ka ma ise esindan, kindlasti nagu ülioluline initsiatiiv. Siis ma näitan veel korra neid toitlustuse ökomärked, millised need välja näevad, et ma usun, et erinevate ürituste raames siin on enamus, kes tänast seminari kuulavad, on neid näinud, aga need on siis kolme astmelisena ja see tegelikult see süsteem on siis üle võetud Skandinaaviast ja võib-olla kõige rohkem just nimelt Taani mudelist. Ja see nagu väga selgelt näitab, et selline selle lihtsale kolmeastmelisele süsteemile üleminek, mille puhul on siis võimalik valida, et kas seda mahetooraine, et arvutatakse või mahetooraine osa arvutatakse kas kogusest või maksumusest, et see on siis selle toitlustaja enda otsustada peas. See on selgelt siis teada antud, et kummal viisil seda tehakse. Ja nüüd ma tuleksingi siis paari Eesti näite juurde, et kõigepealt siis Tartu linn, kus Tartu linna arengukavas 2017. aastal oli väga selgelt sees, et minnakse või et liigutakse just nimelt mahede tervusliku toidu kasutamise eelistamise suunas. Ja 2018. aasta toitlustusankestes oli siis juba mahetooraine pakkumine sees, et alguses oli see siis sees sellisena, et selles sai täiendavalt indepunkte ja praegustes viimastes hangetes on see juba sellisena, et on sisse kirjutatud, et vähemalt 20% toorainest peab olema mahe ja lisa indepunkte saab selle eest, kui see osakaal on siis vastavalt 50-80%. Ja kindlasti on siin hästi suur roll siis Tartus olnud paaril inimesel, kes sellega on väga innukalt tegelenud, et Sirle Sõstra siis, kes on tegelenud just kogu selle hangete poolega koolides ja kindlasti tuleks ka
ära mainida Ülle Prommiku, kes on tegelenud just nimelt selle lasteaedade poolega ja kes on väga palju kaasa aidanud sellele, et lapsed jõuaksid mahetaludesse või näiteks Maaülikooli mahekeskusega koostöös, et lapsed saaksid ka sellise praktilise kogemuse mahetooranega. Nii et kõik need sellised toetavad tegevused, nendel on väga oluline roll ka selles, et kui me tahame selle mahetooraine kasutamisega edasi minna ja me tahame, et meil tekiks teadlik nõudlus ja teadlik tarbijaskond. Nii et see oli siis Tartu linnast paar sõna ja Võrumaa puhul, et ma usun, et täna on siin kuulajate seas ka, ma jõudnud küll vaadata, et kuulajate seas ka kindlasti Võrumaa inimesi, et võib-olla kõige olulisem on siit see, et siis Võrumaa on omavalitsused ja sihtatus Võrumaa arenduskeskus ja MTÜ Setomaa Liit sõlmisid hea tahte kokkuleppe, mille eesmärgiks on siis, et aastaks 2024 oleks nende Võru maakonna oma valitsuste haridusasutustes pakutavast toidust, et mahetooraine vähemalt 20% ja Setomaa Liidul on siin olnud väga mitmeid initsiatiive selles osas, et sellele kaasa aidata juba mitmeid aastaid ja sellega minnakse edasi ja kindlasti siis Setomaa Liidu eestvõttel tehtud tegevustega on siis Võrumaa arenduskeskus kaasa tulnud ja mitmetel, me oleme siis mahepõllumajanduse koostöö kogu poolt ka mitmetel Setomaa Liidu nendes projektides olnud partneriks ja proovinud ka sellele kaasa aidata. Ja siis sellise natukene eraldi initsiatiivi ka umbes samal ajal alustas siis Rõuge kool, kus tegelikult lapsevanemate initsiatiivil hakati mahetoorained kasutama 2018. aastal, et valiti välja konkreetsed neli toorainet, millega mindi üle mahetale ja siis laiendati neid toorainegruppe ja nüüd praeguseks on olemas neil ka toitlustuse ökamärk. Ja Võru linn, kus on ka siis oli Võru linna hange, mille raames siis küsiti pakkujatelt nii tavatoorainega hinda kui ka siis minimaalselt 20% mahetooraine kasutamist ja linn valis siis mahetoorained sisaldava pakkumise, nii et Võru kooli sööklatel on samamoodi siis praeguseks toitlustusöökomärk. Et need olid siis mõned näited Eestist ja nüüd ma läheksin edasi siis paari näite juurde Taanist, et tegelikult Aaro oma ettekandes juba Taanit sellise positiivse näitena mainis ja kui me räägime avalikus sektoris mahetoidu kasutamisest, siis Taani kindlasti on siin kõige parem näide ja Rootsi samamoodi ja nagu ma juba mainisin, et see meie toitlustus ökomärk on siis võetud Skandinaavia, noh, see seda Skandinaavia mudelit on proovitud siis Eesti tingimustesse kohandada ja Taanis on siis juba üle 3400 toitlustuskoha, kellel siis selline sarnane toitlustus ökomärk on kasutusel, mis on nagu ikkagi päris suur arv toitlustajaid. Ja Kopenhaageni linn on siis veel eraldi oma eesmärgid seadnud ja kui Taanis on selline üleüldine riiklik eesmärk on, et avaliku sektori toitlustusest 60% mahetaks, siis Kopenhaagenis on see 90% ja tegelikult koolides lasteaedades on jõutud juba 95% mahetooraine kasutamiseni. Nii et see on kindlasti hästi positiivne näide. Siis ma toon siit Kopenhaagenist veel ühe toidukooli näite. Ma lähen näidest kiiremini üle, et lisaks sellele, et lihtsalt mahetoorainet kasutada, on tegelikult kõik sellised erinevad initsiatiivid, kuidas lapsi kaasata sellesse ja kuidas moodi väärtustada, et väärtustada seda toorainet ja
ja tuua lapsed ise selle mahetoidu ja tervisliku toidu promo juurde, et selleks on tegelikult päris häid võimalusi, et kahjuks ma detailidesse ei saa siin minna. Ja lisaks sellele ka loomulikult kogu muu keskkonnaalane tegevus, jäätmete sorteerimine, siin on näha, kui palju erinevaid variante näiteks on, et kuidas moodi seda tehakse ja ka oluline on kindlasti ka see, et näiteks et kui Aaru mainis siin seda toidujäätmete kaalumist ja neid initsiatiive, mida Baltic Restaurants on teinud, et siis täpselt samamoodi näiteks seal Taanis oli väga selgelt, et lapsed võistlesid, veel klassid, erinevad klassid siis võistlesid selle nimel, et neid toidujäätmeid oleks kõige vähem ja võitnud klassis sai vastavalt ka mingisuguse perioodi pool aasta peale siis ka mingisuguse auhinna, nii et tegelikult oli lastele loodud selline motivatsioon ka kõik, mis taldrikule tõstetakse, kõik ära süüa, nii et sellise võistlusega. Nii et miks siis, mis siis Kopenhaageni kogemuste põhjal võib öelda, et väga, kõigepealt seati väga selged eesmärgid, et seal olid väga pühendunud eestvedajad. Poliitikutel oli väga oluline roll, et sellel ajal, kui hakati Kopenhaageni linnas siis mahetoidu kasutamist rohkem promoma ja leiti sinna ka erinevaid toetavaid tegevusi ja asutati ka Copenhagen House of Food organisatsioonina, et sellel hetkel oli siis linnapeaks tegelikult minu mäletamist mööda siis Rick Bjerregaard, kes on hästi palju seda mahetoidu teemat initseerinud ja temal noh, tal oli ka varem Taanis ka keskkonnaminister ja on olnud ka Euroopa Liidus on ka üks erivolinikest olnud, nii et temal oli väga oluline roll selles nendes esimestes sammudes, nii et noh, et siit väga selge selline sõnum ka omavalitsustele, et tegelikult, et selleks, et midagi juhtuks ja et midagi juhtuks teile soovitud suunas, et siis selline selged eesmärgid ja sihid, et need kindlasti tuleks paika panna. Ja oluline on ka strateegiate valik, et Kopenhaagen ei läinud siis seda kiiret teed, et võtta lihtsalt olemasoleva menüü, vahetada seal lihtsalt teatud tooraine maheda vastu, vaid nad läksid seda teed, et nad hakkasid koolitama kokkasid, proovisid kasutada järjest rohkem hooajalist toorainet, köögivilja, vähem liha, muutsid menüüsid lähtuvalt sellest, millist mahetoorenet oli saada ja kasutasid siis ja soovitavad siis kasutada kõigil loomingulisust ja professionaalsust, et seda teed pidi minna ja see siis tegelikult aitas ka sellele, et selle koolitoidu hind ise enesest võrreldes varasemaga ka ei suurenenud peaaegu üldse, nii et see on hästi selline positiivne näide kindlasti Kopenhaagenist. Siis Rootsist ma kiiresti lasen üle siit Rootsist siis Malme üks näitena ja Malmes on siis, noh, kui Rootsis on samamoodi avaliku sektori toitlustuses siis eesmärgiks seatud, et 60% mahedaks, et siin on lihtsalt kaugem eesmärk 2030. aastaks soovitakse seda saavutada praegu siis 40% on seal mahe, aga siis Malmö linnas on isenesest juba praegu koolitoidus 85% mahe ja nad on siis seadnud eesmärgiks hea tervisliku ja kliimasõbraliku toidu ja lisaks siis sellele mahetoorane osakaalule on väga selgelt vaatavad siis ka seda kliimasõbralikust ja vaatavad siis ka seda CO2 emissiooni, mis selle toorainega kaasneb ja proovivad siin ka siis väga neil on siin ka selged eesmärgid ja proovitakse allapoole minna. Ja nendel oli täpselt samamoodi, mis oli päris üllatav, et noh, arvestades Rootsi hindu, et neil oli tegelikult siis keskmine koolilõuna tooraine maksumus oli vaid üks euro. Ja siit ma lähen siis paarist Rootsi Malmö slaidist üle
Veel, mis ma tahaksin öelda võib-olla selle Kopenhaageni ja Malmö kohta on see, et neil ei ole, neil kummaski kohas ei ole tegelikult hangitud toitlustajat, aga nad hangivad toorainet. Nii et mõlemas linnas on suured, suured tooraine hanked, kuhu on siis see mahe osa sisse kirjutatud ja siis on proovitud selle tõttu ka siis seda tooraine hinda alla saada. Siis kui ma nüüd lähen kiiresti Eesti juurde, mul ei ole vist peaga enam üldse aega, aga no, ma ikkagi paar minutit räägin Eestist ka veel. Et siis mahepõllumajandus Eestis, nagu te teate, on päris kiiresti varasematel aastatel arenenud. Et eelmine aasta oli siis esimene aasta, kus mahemaa pind enam ei suurenenud, vaid jäi samaks. Noh, ütleme, et tegelikult veidi langes, et aga noh, see oli nii väike osa mis langes. Ja 2021. aasta esialgsetel andmetel on siis õnneks jälle natukene mahe maa suurenenud, aga neid täpsemad andmed, võib-olla Sigmaril on juba täpsemad andmed ja saab oma ettekandes seda kommenteerida. On küll, jah. Ja, et siis kui me läheme siis mahe tootjate juurde Eestis, et meil on siis üle 2000 tootja ja need on kõik leitavad siis mahepõllumajanduse registrist, et ma pean tunnistama, et see registri otsingusüsteem ja kogu see registri kasutamine ei ole üldse kasutajasõbralik ja selle tõttu on seda päris keeruline leida, aga no, ma usun, et võib-olla saab ka Sigmar seda kommenteerida, et kui keegi tahab ikkagi mahetoitu kasutada ja registrist midagi otsida või kontrollida, kas tegemist on mahe tootjaga, et järsku siin on ka mingisuguseid, lähiajal mingisuguseid mingit edenemist oodata ja see register saab ka natukene rohkem selliseks inimsõbralikuks. On. Et seda me oleme nii pikalt juba oodanud ja kõigile ütlema, et vaadake, otsige registrist ja noh, tegelikult kui keegi sinna otsima midagi hakkab, et siis ta lõpuks ikkagi nagu elistab ja ütleb, et ei saa sellega hakkama, et kas me saaksime aidata. Siis mahetoidu töötlejate poole pealt, nemad on siis samamoodi mahepõllumajanduse registris, aga nemad on eraldi välja toodud ühe Exceli tabelina ja praegu meil siis tegeleb mahetoidu töötlemisega Eestis umbes 200 ettevõtet. Ja kellest siis umbes ligi kolmandik tegelikult ka ise on ka ise tootjad, et nad töötlevad, aga nad töötlevad siis valdavalt oma toodangut. Ja positiivsena kindlasti eelmise aasta kohta saab öelda seda, et mahetoodangu maht eelmisel aastal suurenes siis töödeldud mahetoodangu maht suurenes siis 27% võrreldes aasta varasemaga, nii et loodame, et järjest rohkem siis tuleb ka töödeldud toodangut ikkagi turul. Ja lisaks on siis seal mahepõllumajanduse registris veel ka kõik turustajad ja hulgilaod, nii et kui keegi ostab näiteks hulgilaost mingit mahetoorainet, siis ta peab tegelikult ka kontrollima seda, et see hulgiladu oleks see mahepõllumajanduse registris, et see aheli katkeks, et kui keegi vahepealt ei ole mahepõllumajanduse registris, siis seda lõpuks tegelikult seda toorainet mahetoiduks ei loeta. Ja mahetooraine, no me ei mäleta, kas see üleilmisel nädalal oli just Tartu lasteaedadega üks üritus, kus me võtsime tõesti selle piirkonna mahetootjad ja rääkisime siis ka tutvustasime lasteaedadele, et kellel mida on uut pakkumist, et millist toorainet erinevates tooraine gruppides saada on, mida meil on kohalikuna saada ja millised on siis need toorained, mida igal juhul peaks sisse ostma. Et ennem siin oli mitmes ette kannes oli see, noh, Aaro kindlasti mainis seda kohaliku toidu poolt ja keegi vist ka veel viitas sellele, siis tegelikult, noh, loomulikult me tahame kõik, et see, kui meie laste toidulauale jõuab mahetoit, et see oleks kohalik, see on täitsa selge, et see on nagu eesmärk. Aga samas mingisugusel ülemineku perioodil nagu praegu on, ma arvan, et me ei tohiks nagu hullu pööra seda karta, et me nagu mitte ühtegi siis importitud mahetoorainet lasteni ei vii, sest kõikide nende riikide, kus mahetoitustamine on edenenud, noh, ütleme, noh, kas või, noh, toome siis need samad näited, mida ma enne mainisin, Taani ja Rootsi, et
et nende, need näitavad väga selgelt, nende kogemused näitavad, et kui hakati avalikus sektoris järjest rohkem mahetoorainet kasutama, siis tekis tootjatel motivatsioon seda hakata tootma, töötlema ja ka siis toitlustusse pakkuma. Ja kui seda hakati toitlustusse pakkuma, siis selle tulemusena tegelikult ka jaekaubanduses kohalike mahetoodete valike suurenes. Et see, kui me jääme nagu, ootama seda, et me läheme, hakkame laiemalt kasutama mahetoorainete toitlustused alles siis, kui meil on nagu kõiki kohalike tooteid piisavalt, et siis see on nagu kinni saba lahti, aga tootjatel ei ole ka motivatsiooni rohkem toota, kui neil ei ole kindlust, kui neil ei ole lepingud, kui nad ei tea neid koguseid, mida vaja oleks. Nii et, et mina nagu seda küll väga hullupööra ei kardaks ja läheks ikkagi seda teed, et prooviks seada selged eesmärgid ja hakata ja täpselt samamoodi näiteks nagu noh, Tartu linn on teinud väga selge eesmärgi, et sisuliselt kõikides koolides on juba toitlustuse ökomärk kasutusel ja saadakse selle hakkama. Ja siin ennem oli Tallinna linna ettekandes ja mulle jäi kõrva üks selline aspekt, et kus ta ütles, et Rainer Rannala ütles, et tõi ühe välja kutsena välja siis, et mahetoidu mõiste. Et kui oli mingisugune kohtu keis selle üle, et umbes, et mis asi on supp, siis mahetoidu mõiste on üks kõige selgemini reglementeeritud asju, et selles mõttes, et seal ei ole nagu mingid varianti, et kuskil tekib vaidlus, et kas on tegemist mahetoiduga või mitte. See on väga selgelt reglementeeritud seadusanduses kirjas kõikidel tasanditel ja eriti positiivne on veel see, et näiteks, et kui otsustatakse mingisuguse oma valitsuse poolt minna toitlustuse ökomärgi kasutamise peale, noh, öeldan siis hindamiskriteeriumis, et see esimene aaste 20-50% anda lisahindepunkte, et kõrgemate astmete peale ma nagu küll algusetapis kindlasti ei läheks. Või siis pannakse see korraga kriteeriumine sisse, siis tegelikult ei ole ka kontrolliga mingisugust sellist lisatööd sellel omavalitsusel, sest põllumajandus toiduamet teeb selle töö ära, kuna nemad kontrollivad seda. Nii et see tegelikult peaks olema lihtne. Merit, ma korraks segan sulle vahele. Vabandust, sa võid mind pärast siis tümitada, kui tahad. Ja üldse ma tean, et ma ei ole moderaator, aga ma näen, et ma muidu ei jõu oma sõnumini. Mul on viimane käinud. Tegelikult jah, öelda, et ma arvan, et me Meriti jutuga äkki siin praegu lõpetame, sest sa nii ilusti tegelikult tõmbasid jutu kokku, ma arvan, ja vastasid ka võib-olla mõnele küsimusele, mis siin tekis. Aga ma saan aru, et sul on Sigmar üks kommentaar enne, kui ma annan sõna Kristale või sa tahtsid kogu. Ei, tegelikult ei ole. Ma läheme mööda päevakava. Okei. Aga võib-olla... Viimaseks näitangi lihtsalt ainult seda, et tõesti, et me pakume mahepõllumajanduse koostöö kogu poolt ka abi siis selle mahetoorena kasutamise võimaluste kohta noh, info leidmisel ja ka individuaalselt abi toitlustuse ökomärgi taotlemisel. Nii et need info on siis siin selle viimase slaidil. Aitäh. Aga ma annan võib-olla sõna Kristel, aga ma palun tõesti 10 minutiga, et muidu me ei jõua Sigmar ei jõua üldse rääkida ja mul on tunne, et me juba nii arutelu juttu. Ja teelega minu poolt, et me räägime küll head toidu asja. Loodan, et kõigil on kõhud täis vähemalt, kui me sest toidust räägime ja igal juhul aitäh selle väga mitmekesise ürituse korraldamise eest, et ma usun, et väga õige on nagu väga erinevatelt tahkudelt seda vaadata. Küsin ametliku küsimust, mis me teeme selle päevakavaga, et ilmselgelt on ka Sigmari aeg nüüd täis räägitud, et millise ajaga me nagu arvestame? No tegelikult oli antud 10 minutit igale inimesele. Et ei tahaks nagu kasutada nagu kurjalt ära nüüd, et... Ajakava lubab 10 minutit kummale järele. Ajakava lubab veel. Nii, kas mu pilt on näha või? Ja aitäh. Aitäh. Mina vaatan siis ja jagan mõtted siis selle poole pealt, et kas Eestis on valmis, Eesti on valmis kohaliku mahetoitu pakkuma
ja mis on tegelikult eeldused mahetoidu mahtude kasvuks, ehk siis see sama tore küsimus, kui hanked on valmis, et kuhu me siis nagu edasi liigume. Kiire tutvustus minu kohta. Mina olen Krista Kullertnup. Minul on olnud õnn olla siis arengufondi majanduse võidu idee meeskonnas. Ideeks oli siis Organic Estonia, ehk siis kuidas Eesti muuta mahedamaks nii seestpoolt oma tegevustega, kuigi siis ka väljapoole. Samamoodi olen ma idee autor ja meeskonnaliige mahalade kaardile. Et Eestis on loodud aastal 2016 Eesti mahalade tervikkaart, kus me siis näeme nii maheala pindasid, mahe põllumaad kui ka mahe korjad alasid. Ja mahealad on siis tegelikult siis vaadates holistiliselt vaatest kogu ala meie pindalast. Nii et selle mahalade kaardi aitasid siis luua põllumajandusamet ja maaameti platformil on see loodud nii, et maheala kaardi leiab siis Organic Estonia lehelt ja maaameti lehelt. Ja selleks, et sellist suurt visiooni ellu viia, oli vaja kindlasti luua ka selline programm. Ja 2016 siis sai loodud mahealade tervikprogrammi idee. Mina olen selle siis üks koordinaatoritest ja meeskonnaliige. Täna olen katusorganisatsiooni Organic Estonia tegevjuht ja meil on 60 liiget. Me räägime sellest, et kus see toit ja tooraine tuleb, et me väga tahaks seda mahedat saada. Meil peab olema suur eesmärk, suur visioon, nii nagu eelpoolt kõnelejad rääksid, et miks meil seda vaja on, kust me seda saame. Nii et ja kellele me seda näitame tegelikult, et kui me tahame täna roheleppe ja Green Deali vaates siis eesmärke täita, siis ilmselgelt me peaks vaatama, kas meil on sinna veel midagi võimalik panustada, sest et me oleme tegelikult oma riigi puhtuselt ja keskkonnaalaselt väga tublid, nii et seda peaksime ka väljapoole näitama. Nii et visioon selgeks, eesmärk selgeks ja tegelikult nii nagu me eelmistes kõnelejalt, et kuulsimegi seda, et kus on see suur pilt, millest me siis aru saame, et kui me tahame seda mahetoitu tuua, siis kuidas me sellega nagu edasi liigume. Ja mahemajanduse tervikprogramm ongi siis selle üks idee ja võimalus, kuidas seda suurt pilti siis kõigile seletada, et mahetoit on kogu meie keskkonnast ja majandustegevusest nagu üks osa. Aga riigi kuvand ja sisu sellele võiks olla tegelikult palju suurem ja julgem ambitsioonikas. Nii et kinnitatud mahemajanduse tervikprogramm valitsuse poolt tugines siis nii-öelda keskkonna argumentidele, ehk siis oluline oli keskkond, majandustegevust ja kultuuri sammas siis selle suure sisu taga. Nii et sihiks on siis mahe ja rohe jätkusuutliku ja innovatsiooni suunas liikuv riik, kes hoiab oma siis puhast mürgivaba keskkonda, õhku, mulda, vett ja elurikast, hoiab oma pärimuskultuuri keelt ja loob eeldused tervema ja õnneliku rahva kestmiseks. Nii et usun, et selline tervikvaade võiks olla see visioon ja argument, miks me sinna mahedale ja mahetoidule jõulisemalt nagu panustame, toetame. Nii et miks ma selle tervikpildi just sisse tõin, ongi sellepärast, et me ei vaataks seda toitu kui ainult ühte aspekti. See toidu sisend, keskkond mõjutab tegelikult kogu seda puhast ümbrust meie juures ja samamoodi on sisendiks erinevatele ka valdkondadele. Nii et kui me kasutame siis kohaliku mahetoitu, me toetame siis töökohti maapiirkonnas, me arendame oma ettevõtlust, tööstust ja suudame suuta ka eksportida seda toorainet. Nii et need on kõik oma vahel seotud, et see on see suurem vaade, miks me võiksime seda teha. Ja sisend mahetoidule on loomulikult selle mahe põllumajanduse sektori juures, aga me saame kasutada teda ka suurema pildi saamiseks. Mahetoiduga koolidesse on tegelikult juba tegeletud 10 aastat. Nagu me näeme ka mahepõllumajanduse lehelt ja Tallinna kodulehe pressiteadetest, siis erinevaid pilootprojekte on juba päris palju nende aastate jooksul tehtud. Ja kui me vaatame siis nagu tänast tulemust, kuhu me jõudnud oleme, siis jah, nii nagu Merit ka välja tõi, siis toitlustuse ökomärgise kasutajaid
on üks jagu, aga kui me vaatame nagu suurt pilti, palju meil siis neid koole ja lasteaed on, kes tegelikult võiks kasutada, siis koolieelsed asutusi ehk lasteaed on 612 ja üldhariduskoolide arv on 512. Kokku tuleb see 1124 kooli ja lasteasutust, kes võiksid siis tulevikus minna mahetoidule üle. Ja statistikaametis leidub veel selline number, et kui me vaatame üldse toitlustuse ja toidumüügiga tegelevad ettevõtted, siis need on 5000. Ja täna me räägime siis sellest, et selle 10 aasta perioodi jooksul on siis tänase seisuga siis 57-60 siis kooli haridusasutust, kes siis on saanud endale mahetoidu kasutuse sisse tuua. Nii et meil põldu ja keskkonda on, põllumehi on, mahetootmisega tegeletakse igas piirkonnas. Võru, Pärnu ja Saaremaa on tublid eestvedajad, kus tooraine ja põllumehed asuvad. Töötlejaid on. Loomulikult nende mahud on täna siiski väiksed, aga esirinnas, mida me siis saame, rääksime teraviljast, rääksime piimatoodetest ja mahlasektori esindajad on nagu palju. Et ja lihasektor on sellisem tagasihoidlikum, aga kui me vaatame siis neid toitumisnõustajaid, siis nende ootus on see, et see liha osakaal siiski eks ju väheneks. Aga me ootame põllumeestelt siis seda suurt saaki, suurt tootmismahtu, ja aga me peame teadma, millise võimekusega tegelikult need ettevõtjad on. Me räägime tegelikult paljuski ettevõtetest, kus töötab alla 10 töötajaga ettevõtteid. Et me peame aru saama, et kui palju ja kui võimekad nad tegelikult on ise hakkama saama, et suurt mahtu toota, sest kui me räägime väikestest maapiirkonna koolidest, mida Merit tõi välja, siis loomulikult on lihtne tuua aala kott kartulit ja kastitäis mune, aga kui me räägime juba suurtematest piirkondade koolidest, kus on 5000 kooli, 5000 last vaja ära toitlustada, kus käib minuti pealt toidu ettevalmistamine, siis kindlasti sellist võimekust täna ei paista nendest numbritest välja. Nii et kas me tahame kõikidesse koolidesse seda mahetoitu saada, kas me tahame suuremalt edasi liikuda, siis Organic Estonia kaudu me nägime seda, et ambitsioon peab olema tegelikult suur. Ja me oleme täna ikkagi jõudnud sinna maani, kus eeldatavasti toitlustajatel ja ka lapsevanematel on see soov, et mahetoitu saada kooliasutustest, aga mulle tundub, et see eesmärk peab olema meil ikkagi selgem. Et me oleme erinevate ettekannete kaudu näinud seda Taani numbreid ja Taani eeskujusid, siis kahjuks kui me vaatame ka ekspordikäives, siis me näeme, et see kohalik tooraine kohe kuidagi ei jõua nii-öelda meie toidulauale, vaid selleks muutuseks tuleb teha ikkagi midagi väga teissugust, kui siiamaani tehtud on. Nii et kas see eesmärk on 20%, kas see eesmärk on 50%, kas see eesmärk on 59%. Ma olen nende case studydega ja nende olukordadega, mis erinevad piirkonnad Eestis on nii-öelda omale eesmärgid seadnud ka kursis ja saan aru, et on konservatiivsed eesmärgid, kus tahetaksegi näha, kas suudetakse seljada ka oma maakonnas süsteem luua ja julgemad eesmärgid, kus arvestatakse ka seda, et me ei taha jätta nii-öelda mahetoitu saamata ja me läheme selle peale, et me võtame siis kas puudu oleva välismaalt või kasutame lihtsalt siis kohaliku toitu. Mõlemad tegevused on tegelikult täitsa okei. Kui me tahame nii-öelda suurtemate numbriteni jõuda, siis ilmselgelt on täna see olukord selline, kus õiges koguses, õige kvaliteedi ettevalmistusega, õigel ajal ja õige hinnaga on päris keeruline toitlustajal seda kätte saada. Ja kui me peame arvestama, et meie töövahendiks on täna ainult põllumajandusregistrite Exceli tabelid, siis ilmselgelt sellist tööd mõistlik toitlustaja ette ei võta, sest et on selge, et see, mis me teeme, me peame tegema efektiivselt, sest aeg on väga kallis. Aga mis siis mõjutab pakkumist, hinda, kvaliteedi, mahtu ja tellimuse olemust? Mis ta üks minut? Aha, selge. Et need on riigitoetused mahesektorile,
põllumeeste teadlikkus, tootmisvõimekus, info kättesaadavus, ühistute loomise soov ja tahe. Aga ühistud tulevad siis, kui on tehtud, kui on olemas kindel tellimus ja nõudlus. Kui nüüd mingisugune muutus tuleb, et tellimused ja nõudlused olemas on, siis saab edasi liikuda. Konsulendid, kontrollasutused, kommunikatsioonisüsteem ja infoplatvorm ja kliendi kindel lepingud. Need on need 11 asja, mis mõjutavad täna, kas me saame selle süsteemi ühtselt käiba või mitte. Nii et sektori ettevalmistuseks tegelikult läheb 3-4 aastat, põllumees vajab seda ja selleks, et luua süsteem, mis hakkab toimima nii, et tõrkeid vähem oleks, on vaja luua terviknägemus ja koordineerimissüsteem selle haldamiseks. Nii et minu aeg on läbi. Minu õpetajad ja infojagajad on täpselt samamoodi Taanist ja me oleme Paul Holmbergi õpilased nii-öelda selle Rootsi esindajaga siinpool. Nii et ilmselgelt kogu Skandinaavia liigub sinnapoole. Ja ma usun, et Eesti võiks täpselt samamoodi teha selle eduka sammu ja muutuda nagu efektiivsemaks oma sektori juhtimisel ja terviknägemuse hoidmisel. Aitäh minu poolt! Aitäh, Krista, ja väga kahju, et natuke läks jah seda siin kiireks, aga ma usun, et me saame seda teemat veel kindlasti ka järgmistel seminaridel arutada, aga ma siiski praegu on hea meel, et me kuuleme ka Maaeluministeeriumi kommentaare, mis on juba, ma saan aru, keelel kibelevad ja ka siis ettekande, mis teil on käsil ja plaanis teema siis edendamiseks. Ja aitäh. Kuna aeg näpistab, siis ma ei hakka siit õppima slaidid jagamist, palun kuvada need ette. Mul oli 10 minutit ettekandeks planeeritud ja siis tõesti mitmed asjad, mida nüüd arutada. Proovin nüüd panna ühte kokku, vaatame, kas jõuame 7 minutiga tehtud. Esmalt siis minu nimi on Sigmar Suu, töötan Maaeluministeeriumis ja tegelen mahepõllumajanduse arendusega. Aitäh Kristal hetkel siin. Kas mind pole kosta? On. On, okay. On kohe. Aitäh Kristal, et näitasid meile arengu võimalusi, et tõesti lasteasutusi, millen jõuda on mahetuju pakkumisega on väga palju. Ja kui siin eesmärgist oli juttu, siis hetkel meie Maaeluministeeriumis on võtnud eesmärgiks jõuda 4 aastaga 25% nii lasteasutustest. Omakorda nendes pakkumine oleks siis minimaalselt 20% mahetoitu. Õnneks ei ole meie mahetootjad sellised väiksed ja õnnetud, kes hakkama ei saaks väljakutsetega. Ma arvan, et kuigi täna ei ole tõesti turul pakkumist nii palju kui võiks olla, siis tegelikult on keskmine mahetootja ettevõtte suurus üle 100 hektari ettevõtte kohta ja nende muutustega tullakse kindlasti kaasa. Minnes nüüd siis mahe toitlustamise juurde sisse, rohkem siis esmalt tahan allakirjutada Aaro sõnumile. Leian samuti, et mahetoidu pakkumisega tuleb tegeleda järgult. Kohe päeva pealt 90% või isegi enamani minna on selgelt selline omale jalga laskmine. Selleks ei ole valmis ei toitlustajad ega ka põllumehed. Samas kui me alustame madalalt näiteks 20% pealt, siis usun, et see on täiesti tehtav. Omakorda Tallinna linna kogemusest oli rõõm näha, et Tallinnal on huvi jätkuvalt mahetoidu eelistamisega edasi tegeleda. Rainer, hoian teile pöialt ja ärge kindlasti püssi veel põõsesse visake. Siis mainimist leidsid ka väljakutsed mahe sõnastamisel hangetes. Nagu me eriti juba puudutas, siis mahe kui termin ja majandustegevus on defineeritud mahepõllumajanduse seadusega. Usun, et see väljakutse on tegelikult lahendatud. Kutsun üles vajadusel meiega konsulteerima. Seda saab selgesti teha või lihtsalt teha aadressil mahetagri.ee. Samuti, ma tegelikult olen veel esimese slaidi juures, ma püüan pärast kommentaaridega sisse minna. Ja siis räägin, aitäh. Ja samuti, mis puutub järelvalve väljakutsed, siis siin sama teema, et kui me läheme mahe ökomärgi kasutamise teed, siis tegelikult teeb järelevalvet juba PTA ja kohalikul omavalitsusel või teisel toitlustamise korraldajal on selle võrra tegelikult kõik järgnevad etapid lihtsamad. Ja siis
See küsimus, mis täna on korduvalt õhku visatud, et kas eelistada mahe või eelistada kohaliku. Meie kui maaeluministeeriumi eelistus on selgelt kohalik mahe. Teame täna juba ette, et kõigis tootegruppides ei ole see pakkumine täna kohe olemas. Samas näeme, et hädaldamine siin tegelikult ju ka ei aita ja kuskilt tuleb alustada. Seetõttu poliitiliselt on selgelt eelistatud minna just nõudluse suurendamise teed. Ehk siis sama näide tegelikult, mida Merit ka Taani kogemusena jagas. Ja nüüd siis jõuamegi siit paratamatult hinna küsimuseni. Eriti üleminekul ja köögitasandil muutuste perioodil. Ja sellest nüüd täpsemalt siis ka minu slaidid. Ehk siis, et põgusalt räägin plaanidest, mis meil on aastas 2022 ja sealt edasi järgneval neljandal aastal ka minimaalselt. Ehk et töötada välja laste mahe toidupakkumise soodustamise selline toetuskeem. Ja etteruttavalt ütlen ka, et kõik need mõtted, mis nüüd sellele järgneval slaidil on, on täna puhtalt idee tasandil. Täpsem kord ja toetuste määrad ja muu selline tuleb välja töötamisele 2022 esimesel pool aastal. Ja kindlasti teie erinevate osapooltega siin ühendust võtame. Nii, et sihtgrupp on siis kellele, ehk siis kaugem sihtgrupp saab olema lastele üldharidus kooli õpilastele. Nemad on need lõplikud kasusaajad, aga toetus omakorda on mõeldud läbi toetuse, tähendab läbi lasteaedade koolide pidajate. Ehk siis võiks öelda, et tüüpilise meie vaatest toetuses ajaks võiks saada kohalik omavalitsus. Läbi kelle siis omakorda tehakse toitlustushanked ja lõpuks juhub toit kooli lapse nii. Aga siis eesmärgi slaid, millest me enne juba jõudsime jooksuga üle minna, et miks seda üldse teha, et siis täna tegelikult mitmelt slaidilt on juba välja jooksnud see, et me tahame pakkuda lastele tervisliku toitu, see on punkt 1, punkt 2 on see, et tahame tegelikult maast madalas kujundada tervisest toidvaid toitumisharjumusi. Me tahame suurendada Eestimaist kohaliku mahetoidu tarbimist. Ja omakorda tegelikult ka läbi selle tõsta turunõudlust ja edendada mahetootmist laiemalt, mis tõttu siis kaugem kasum ka üldises elukeskkonna paranemises. Ja kas saaks nüüd kaks slaidi edasi palun? Ühesõnaga. Meetodiks näeme täna selgelt, et kasutusele võtame maha võtame kasutusele toidlustamise ökomärgid. Ma usun, et inimesed juba on tuttavad nendega mingil määral, aga samas on tõden, et see on siiski ka ikkagi veel uus teema paljude jaoks, paljud inimesed pole näinud. Ja see siis endas tähendab kooli või toitluste jaoks, tegelikult kõik millise toitluste asutuse jaoks lihtsustatud meetodit mahetooraine jälgimiseks või arvepidamiseks. Ja see lihtsustatud meetod omakorda tähendab ka seda, et kuna selle üle peab järelvalvet pistelised põllumajanduse toiduamet, siis näiteks hankija jaoks ei ole täiendavaid järelvalve kohustusi või järelvalve muresid, vaid et niga kuni on kasutusel mahetoitlustamise ökomärk, niga saab ka siis ettevõtte olla toetuse subjekt, mitte ettevõtte, vaid siis näiteks minu näite puhul hetkel KOV. Ja nii, nüüd ma küll ajatempo mõttes hakkasin väga puterdema lõpus, aga ma usun, et nagu suurem osa sõnumist võis läbi minna. Nii et ma siin kohal tegelikult ütlengi aitäh. Nagu ütlesin, töötame välja alles täpsemaid meetmeid selleks, et jõuda reaalse toetust nii reeglite, nii kui ka välja maksmiseni. Loodame välja maksetega jõuda ka esimeste COVID-e puhul, esimeste siis toitlustajate puhul. 2022, no võib-olla esimese poolaasta lõpus pigem teisest poolaastast. Ja täiendavad küsimused, mõtteid, ettepanekud on kõik siin kohal teretunud. Aitäh! Näe, 0-1, natuke läksin üle.
Aitäh, jah, väga, väga hea, et noh, tegelikult jah, meil on mitmed küsimused, mis mul siin ka tekisid vahepeal, said ju ka eelmiste ettekannete ajal juba vastatud, näiteks see samad mahetoidu mõiste, mida ma tahtsin korra siin tõstatada, mis käis algusest läbi ja võibolla ka mitmed teised siin teemad, et tundub küll, et arutelu jätkuks kauemaks ja ma arvan, et mõtlen, kuna meie ka oma tegevustes lähme selle koolitoidu temaatikaga edasi ja kindlasti me saame seda teemat siis lauale tuua veel kord, võibolla järgmine kord üritame rohkem aega planeerida. Et aitäh kõigile osalejatele ja kuna siin, kui kellegi nüüd on tekinud küsimusi, tõesti sellised jäänud hinge peale, et siin eelkõnelejad on ka annud, jaganud oma kontakte, et saate ka otse ühendust võtta, kui on mingid küsimusi võibolla konkreetseid siis meie täna siin esinejatele. Aga aitäh kõigile ja edu selle teema, raske teema edasi ajamisel ja kohtumiseni järgmistel seminaridel. Nägemist. Nägemist. Nägemist.